Hello hello hello, den Hexer ass schonn do. Oh hei. Eigentlech net. Mischii Blubi ass och do. Hallo Misch. Sou, an elo domadder direkt zur Feier des Tages kënne mer eng Kéier an eis, wou ass meng Szene, an déi Szene goen an mol eng Kéier kuerz genéissen, wéi dat neit Objektiv op der Kamera mat wéineg Luut e gäilt Bild mécht. Oder mécht dat e gäilt Bild? Dat mécht dach e gäilt Bild. Case, kuck der mäi Bild un. Wou, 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 wou soll ech da mäi Bild ukucken? Nee, mäint. Also. Jo, géi op mäi Stream, da kucks de. Ech wénken der do. Ah, Ech waarden op Moment, dech. Moment, da ginn ech um Handy op de Stream. Zu Mike, dat ass e wonnerschéint Bild. Ech weess. Wonnerschéin. En Träumchen. Oh, waart mol. Ass dee lo. Nein, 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 nein. Moment, de Zoom. Jo, dat ass e schéint Bild. Dat ass en. Dee muss ech. Ech just enke froen, wat mir elo spillen. Valorant, ne? Ah, okay. So, an eng op Just Chatting. Uh, oh, hei. Wahnsinn. Yes, sir. Gesäit jo richteg professionell aus, dat do. An den Toun ass och, hunn ech mat e bësse Filteren an Equalizere geschafft an ech denken dat wäert ech elo ganz gutt héieren. Soulaangs de Mikro net wéi Lorad an de Mond hëls, ass alles ok. Dach dach. Domat si scho 4 Zuschauer do. Ech mengen dat ass zwar de Case, awer egal. Trotzdem hallo un de Case. Bei mir gëtt et haut och High Quality Content erëm. Bei dir gëtt et ëmmer High Quality Content. Ah jo. Beim Case ass nëmme vom Feinsten. Wollen mer eng Kéier bei de Case an de Stream kucke goen? Komm mir gi mol kucken. Komm mir gi mol bei hie kucken. Jo bei him bass de eigentlech och besser, well da kritt hie vläit iergendwann, oh freck, uh uh, warte mol ech muss hei, uh. Ach, dat ass wierklech onangenehm. Wat, wéi ech, wéi ech meng Drauwen iessen? Ja, dat och. Du muss awer nach iergendeppes an den Hannergrond, dat gesäit aus wéi op esou engem Fotoshooting. Ja, do muss nach eppes an den Hannergrond. Steet op, steet vis-à-vis d'Casting Couch. Steet eng Couch, jo. Gesäit och e bëssen aus, d'Cast, nee, d'Casting Couch ass dach aus Lieder an en Zweesëtzer, ne? Okay, ja. Ich froh, wat eng Casting Couch ass. Oh, Tina. ja, so du musst nach vill léieren. Ja, so mol. Naja, do komme jonk Madammen sech hierstellen. Mhm. An dann ähm, da sëtzen déi sech do op Hotel. Fir Modelberuff natierlech. Mm, okay, das, das gut, ich schon verstan. Nee, erklär weider. Ech, äh, ech, ech genéissen dat grad, wéi s dat erkläers. An ähm, Da mussen déi sech eng Kéier, mussen déi sech e bëssen, naja, et ass natierlech, na, déi mussen sech dann aussinn a sech vun alle Säite weisen. Dat ass jo schliisslech fir Model ze ginn, ne? Ass natierlech fir Model ze ginn. An de Rescht ass Geschicht. Wéi? Du kanns dach elo hei kee Cliffhanger man. Ja, so mal, déi ginn zimmlech, gi voll op de Kierperasaz fir den Model. Modeljob. Dat hues schéi gesot. Dat hues schéin erkläert. Ja. Pass op, lo fiert gläich eng Ambulanz, nee, Police hei laanscht, Moment. Well s du dat elo erkläert hues. Nee, ech hu Sirenen héieren. Sirenen hunn ech héieren. Ech war jo The Little Mermaid kucken, dat ass jo och quasi eng Sireen. Ja, no? Wéi d'Melusina. So. Mhm. Mhm. Stimmt wirklich. Also ass topesch, dat mär eng Sireen hunn ouni Mier. Dat schwëmmt an der Sauer. Ah, nee, an der Péitruss. Péitruss. An der Péitruss ja. schwëmmt et. An dat war an den Tuerm agespaart. Ja. Nee, dat war net deen, dat huet sech selwer, dat huet sech, dat huet sech agespaart, fir sech ze Bueden. An do ass et mam Kapp no vir an d'Péitruss gesprongen. An dat geet net gutt aus. An dunn huet iergendwéi de Prënz zum Schlëssel eragekuckt an fir ze wëssen, firwat hatt sech dann dauernd aspäert, wann et sech buede. War iergendwéi sou eppes. Jo, an do huet ee gesinn, oh, hatt huet jo e Schwanz. Uh, schwiereg. Fuck, kënnt aus Thailand. An dunn ass et aus dem Tuerm gesprong. Jo. Tatsächlech gëtt et een. portugiesesche Wäin, dee Melusina heescht a wou déi ganz Geschicht hannenop steet vum Melusina. Stimmt wierklech? Roude Wäin. Ja, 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 stëmmt. Okay. Gëtt e portugiesche Wäin, dee Melusina heescht. Mat eiser lëtzebuergescher Geschicht drop op der Fläsch. So, da geet lass. So, lo Drauwen op d'Säit. Komm, eng gëtt nach geholl. Mike, ech weess net wieso. Mee meng Mamm huet mech grad gefrot. Wat? Wat gefrot? Mamm huet mir grad geschriwwen, so Tina, ass et dem Mike schlecht, freet de Ma freet de Papp. Ass dat wat ech gerapst hunn? Ech weess net, vläicht kucke si grad de Stream, ech weess et net. Ech huelen un, soss wouhier sollt déi Fro da soss kommen? Lusch. Si Luscher, Tina, déi zwee, dat sinn. Lauter Krommer. An nach eng Kéier zu mengem Hannergrond. Dat ass jo just provisoresch, dat ech hei elo sëtzen. Een Mann sollt jo an de Büro goen. Mee ech, mee esou een, wéi has du gesot? Entschëllegt. Een Display, dat wier scho guer net sou schlecht. Kanns jo och erëm vun der Mauer erofhuelen herno. Jo, ech géing ee klengen, ee ganz klengen. Oder, wat och witzeg wier, Ee Post-it hannen opgepecht an do schreifs de Kunst drop. Oh. Ja. Wie beim äh, Held der Stadt, nee. Nee, do steet, An dach, äh, den hier Held hat der keiner die Steine. Absicht, äh, Werbung zu machen oder so steht do. Ja, ja. En huet awer och wou aner Saachen drop stinn. Ja. Achtung, kein Lego an so. Ja, ja. Ich bin ready. Das freut mir. Ich wees net wat man wëll. Hm, hm. Ja, hm, ja. Wieso? Ja, dat mam Podcast ze dinn, anscheinend. Mam Podcast? Wéi lauschtert si da Podcast? Ich wees net. Dach de Papp dee lauschtert Podcast. Awer och nëmmen ähm, Dat ass och heiansdo sou schwiereg. Du hues och heiansdo, du hues och heiansdo, dass Leit der dann sou schreiwen oder dech sou uschwätzen op iergendeng Episod, déi scho mega laang hier ass, gell? An da schwätzen se op en Thema an da stees du ja, hä? Jo, dat hues du eng Kéier am Podcast gesot. Ka sinn. Ah, nee, ech wosst, du mengs de Stream. Ah, ma jo, also awer. Ah cool, se kucken däin. Awer net däin. Awer net mäin. Ja. Ja dach, ka sinn, dass de Mike just héieren an net gesinn. Nee, nee. Menge net. Das glaube ich nicht, Tim. Das ist egal. Mengst du, mir gewannen? Bestimmt. Ech hunn och direkt d'Maus ëmgestallt, ech hunn dru geduet. Ah, ja, da gewanne mer. Da kënne mer bal net verléieren. Okay. Tina, du héiers. Ah, hat si awer Podcast geschriwwen? Mhm. Bëssi eppes duerchenee geheit. Mhm. Ja, si mécht, si geheit dat ëmmer duercherneen. Pass op, se läschert no. Dat ass jo net schlëmm. Oh, ech misst vläit äh, da mat dovunner. Oh Gott. So, äh. Kannst Was du. dann? Ma Busch, Arschlach, Busch! Ui. Kommen all op Okay, B. B. Granate! Ja, okay. Oh. Ein Kill in Farbe. Ja, okay, der gëtt report. Oh Gott, ech hunn. Oh, déi domm Magnéiten äh, Quetsch do. Wee gëtt reported? Äh, den Tramway, den huet mech geblockt a mech geblennt, also a Ja, mech mech huet och ëmbruecht. geblennt. Dech ëmbruecht? Ja, ja, mat senger, mat sengem, mat sengem Ugrëff. Wéi dat geet? Ja. Ein Gegner übrig. Wie eklig. Dat geet, du kanns däin eegenen Teammember ëmbréngen, oder wéi? Ja. Hat einer vielleicht eine Schiene? Ich hab mir den Finger. Äh, Betrügen, äh, Sabotieren des Teams. So. Oh, sei dat nach eng Kéier, mech vergi mer. Da ginn ech eraus. Sou, ech hunn esouguer emol eng Kéier Report mat Text. Sa, wéi ass dann däi Bild? Kuck der da mol an dengem Stream u wéi däi, wéi däin. Wéi ass et dann? Schäiss. Ja, da muss ech dat duerno änneren. Dat ass awer elo komesch. Wéisou ass dat dann, wéisou ass dat da Schäiss? Ja, Steet schon erëm virun der. Se hat dech erëm ëmbruet. Ja, mat senger, mat, mat senger Mauer. What the fuck is wrong with you, man? Dierf ech en och ëmbréngen? Spike platziert. Ja, bon. Dann hunn ech Zäit lo mäi Bild anzestellen. Oh, ech wollt däi Bild awer nach gesi waart eng Kéier. Oh, Mee- schade. Okay, firwat ass dat? Wéi bekommt een dann hei een? Äh, Escape an dann äh, melden. Ah, Meldung. Léiwen Hexer, ech weess awer net firwat dat Bild sou komesch ass. Ech hunn och elo guer kee Bock op déi Lobby Ja, hei. wat ass da komesch um Bild? Dat ass eragezoomt, ech weess awer net firwat. Total die komplizierte Wei? Taktik. Ah, Vergesst es nicht, ja? sou. Ja, äh, da muss ich dat no der Ronn hei Du, astellen. guck, du, du weis gären d'Map sou. Okay. Shit. Ja. Passt iwwerall dohi wou hien net geet. Soll mer rausgoen? Beschützt unsere Heimat! Remix. Wat ass deem säi beschassene Problem? Dat ass net schlëmm, dann gëtt vu jidderengem Ja, elo lass gemellt mal a fäerdeg, probieren. he? Si bestimmt bei A. Jo, schon gemellt. Hun och gemellt. Granate! Ja, ass se gebannt ginn. Da sinn ech wéinstens éier bal gestuerwen. Wat ass dat Bild da elo sou komesch? Oder? Spike platziert. Sorry, Alter. Scheiß ass emol dat spillt se och nach gutt, gell? Letzter lebender Verbündeter. Upsi. Ja, nee, spielt jo net gutt, wann all Mënsch blennt. Ah, spillt okay. Dann ass se jo net Nee, nee. Net nëmme blenden, mee léis ass an der Mauer stoen. Dann äh, kafen ech och näischt. Dann ass dat fir si en easy win. Da sabotéieren ech d'Spill halt esou. Ja, ech probéieren e puer Kills ze maachen, awer dat deet mer leed, dat dat Bild am Kacke ass, mee muss elo halt all eng Kéier dës Ronn aushalen. Das ist doch ein Hype, gell? Mee ech weess net firwat, ech hunn näischt geännert. Äh, kommen all duer duerch. Granate! Nee. Ah, fuck. Weess de, wann d'Bild sou schäiss ass, da gesäit och keen, wéi schlecht ech spillen. Dat ass wouer. Mach dir keine Sorgen, wenn du heute nichts triffst. Man kann sich auf andere Arten nützlich machen. Ich wees net, ech hei schläichen. Zeit für Explosionen. Oh, hier deng Mamm. Géi einfach, ey. Granate! Gott, ist das so dumm einfach, gell. Kannst du konzentrieren mit dem Arsch. Spike in Ganz A. so schnell. Ja, fir den steet en engem Joer am Wee, ne? Ah, fuck. Ah, mir ass einfach domm wéi d'Schäiss. Lade nach. Mä dat do am Ranking an gëss gereport, gereport wou hien Jo, hallo, jo och. Oh, ech mol vu mir. Ech hören elo vun iech zwee op. Ah! Deen aneren ass schon eraus. Ah nee, dat ass d'Tina. D'Tina gëtt erëm ouni Numm bei mir ugewisen. Ech hu keen Numm. Ech sinn namenslos. Ein Gegner übrig. Einer weniger. Noch 30 Sekunden. Oh Gott, wéi schlecht. Wir sind Ech sinn och elo net motivéiert fir hei iergendeppes Ja, ze maachen, gell. Dat ass bekackt. Ech hat kee Kill. Hihi. Komm mat op déi aner Säit. Well sinn irgendwie op der aner Säit besser. Ja, ech gi mol erëm mat op A. Dat ass esou witzeg schonn, gell? Ja. Wir kommen wieder. Ma Ich dein, spür dein das. Bild do. Ja, wéi gesot, gëtt gläich geännert. Mee ech mengen am. Sinn se erëm alleguerten do? Ja. Gegner bei A gesichtet. Hm. Komm mal vun hannen. Sauber. Die waren nicht klein. Oh, fuck. Letzter lebender Verbündeter. Was ass da mat deene falsch? Wieso sinn déi gutt? Mir sinn einfach schlecht. Nee, du. Ech sinn einfach demotivéiert mat esou Vollidioten. Wenn mein Sonarpfeil trifft, soll sie laufen. Dann schlagen wir zu. Grad absolut keen Antrieb fir iergendeppes hei wëllen ze rappen. Nee, mir kënnen och opginn. Ja, mee wann si zu zwee nee soen, dann. A wann se da mat nee spillen, ech weess jo net. Ah, kuck, wat ass dee sou domm? Deen ass sou domm wéi siwe Schëppe Schäiss, éierlech. Dee gesäit och domm aus. Gesäit och domm aus. Looss mech. Hallo. Ah, géi, du Vull, du gees mer op den Nerv, ey. Ah, déi kommen op A. Vollidiot. Oh, you're such a fucking dickhead. Hun ech och gekillt oder wéi? Boah, den Hurensohn. Jetzt geht die Party ab! Lade nach. Ein Gegner übrig. Lade nach. Oh, fuck! Lade nach. Guck da den. Meine Ult ist bereit. Welch ein Frevel. Ass hei net genuch Opmierksamkeet doheem oder wat? Scheint et. Could you please make me a favor, go fuck yourself. An, als würden wir das schon ewig machen, oder? Hm, geht wohl nur mir so. So. Angreifer gewinnen. Gutt, elo looss mer ee Moment fir meng Déngen anzestellen. Ka sinn, dat ech d'Spill eng Kéier muss nei starten, ech weess net. Ech weess net u wat dat do läit. Oh Mann! Dat wier also eppes Dommes hunn ech a mengem Liewen nach net gesinn. Dat wier wierklech also eppes méi Dommes et leeft jo wierklech hei net ronderëm. Bon. Okay, wat ass da mat de Quelle lass? Mat der Quallenangabe. Kenns de d'Quallenangabe? Mhm. Stimmt. Oh, wieso ass si da so grouss? Dat ass, dat seet hien och all Moies am Buedzëmmer. Vu senger Bëlz vum Zuch nach. Nee, déi ass fort. Das héiert sech mega eekleg un, awer du ass äh, du ass dat lescht Stéck rof rof. Alles esou grouss. Mike, bass nach just. Oh, merci. So, schwarze Bild. Groß. Wieso dann? Ey, wann hei een nokuckt, mat mer gefal, gib mer de Case, dat ass Entertainment pur. Okay, okay, die ass einfach vill ze grouss. Wieso ass die Rumm so grouss? So, mir hunn et gläich, mir hunn et gläich. Ech weess net méi, wou ech dat hei um Handy astellen. Moment. Also hei Dashboard anzeigen, do war et. Ja, nach e bëssen. Nach e bëssen, mir hunn et gläich. Ech hu mech d'lescht Kéier opgereegt, dass du Elden Ring als Hannergrond hues. Ja, ass halt och e gutt Spill. Du bass esou e Schnëssert. Nëmme well ech et net fäerdeg gespillt hunn. Mol net unnäherend. Bass du iwwerhaapt schon am zweete Gebitt? Jo. Denken. Sou. Mir hunn et. Has de de Margot gekillt? Nee. Wierklech? Deen éischten op der Bréck, deen hues du net gekillt? Ah dach! Ah jo dach, na kloer. Nee ech war bei deem op deem riesen oppene Feld. Wéi heescht den nach méi? Wou s wou s nach 3, 4 anerer dobäi hues. Ah den, oh lo weess ech selwer net méi wéi en Deen eng heescht. Zäit laang sou einfach war, wou ech bal First Try gepackt hunn. Wou ech bal, wou ech bal 20 Euro, nee wat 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 waren 200 Euro gewonnen hunn bei enger Wett. Ech weess net méi wéi en heescht. Ja, ech kommen och net Dat geet jo awer, dat war jo net esou schlecht. Trotzdem hues de net, äh, net d'Recht hei Elden Ring als Hannergrond ze hunn. Mä den Hannergrond ass schéin. Sou. Oh, mir hunn et. Ja, dat ass esou verstallt. Kuck, esou mat där, mat där, mat deem Objektiv kommen déi Luute lo am Hannergrond vill besser zur Geltung. Ja. Ech misst lo nach, ech misst lo nach all Kaz ausliichten. Do, do, Valorant Ranked. Do. Mat sengen däitsche Kollegen. Do. Déi och fairerweis, muss ech soen, besser sinn. Dat kann ech mer net virstellen, dass iergendee besser ass wéi ech. Kann ech mer net virstellen. Ah, schon. Du Schwéngsert. Also den Tim, deen ass scho gutt. Also. Ja, ausser heen. Sou, fir d'éischt emol eng besser Map. Wann dee Vull lo nach eng Kéier dran ass, da weisen ech him de Vull. Dat wier awer och komesch, wann dee lo nach eng Kéier dra wier. Dat ass awer nach een, dee Phoenix spillt. An nach en Jett, wat ass dann hei lass? Ja, da kréie mer och nach e Sova. E Sofa. Och Gott. Oh. Wann iergendeen am Chat ass, dee gär Kanalpunkte wéilt probéieren, ech hunn e bëssen eppes ëmgestallt, kënnt der gär eng Kéier checken. Sou. Lo gesäit dat do erëm méi schéin aus bei mir. Merci. Ech hat dat scho mol, dat sech dat sech d'Bild ver verstallt huet duerch äh, d'Raustabben. Kek shit. Ass dat cool sou? Ech hunn sech gutt Kapp gepackt. Da maache mer nach eng Kéier. Mä Rickroll, ah nee, de Rickroll, deen, deen, dat do ass jo näischt Neies drun. Weess net, ob ech mer d'Kamera net iergendwann soll an d'Mëtt leeën. Ech weess et net. Ah do, mhm, gesinn. Das ass guer net dämlech, gell? Oh, du sinn Zéi bekommen. Oh, lo zitt et am Bauch. Oh. Ja, kënns du och nach un saven? Oh. Ähm, oh, dat doe mer ni méi. Weess du, weess du, ech kréie selwer mol keng Box méi ugedoen. Wéi soll ech do nach meng Zéi Nee, ech mengen de Boom iwwersteiert dës Kéier net. Oh, dat huet elo wierklech ech Krämpchen an an d'Bauchmuskele kritt. Ech, ech, ech brauch dem, De dem Aiko Boom, seng, de Boom misst agestallt sinn. Dat brauch geet och. dem Aiko seng magesch Hänn. Et geet. Ech froe mech awer elo, firwat se et zweemol héieren. Also e soll schonn e bëssen iwwersteieren, e soll mech jo och erféieren, mee en ass schonn an der Audiodatei e bëssen iwwersteiert. Awer jo, wisou héieren ech déi Saachen da elo zweemol? Héiert Dir déi Saachen och zwee? Ah, wa mol. Drücken Sie nochmal! Jo, ech freeë mech awer da mol op d'Course, sinn ech gespaant. Mhm. Ech kenn och selwer eng Wierklech? Also. Sinn mol gespaant, ob mir déi nach gesinn. Ah, dee Sound kéint ech och nach iergendwou hunn. Mhm. Ech hat jo vu vir era gesot, zu Mike Mike, Monaco Grand Prix kann man net kucken. Tina sot zu Mike Mike. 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 Monaco Grand Prix kann man net kucken. Mengs de, mengs de, du géis et. Nee, ech sot dat fir e puer Méint. Ah, dat wier schued, Nee. well dat ass ëmmer, dat ass ëmmer e ganz spezielle Grand Prix. Ech hunn elo mol bis Qualifying gepackt. Mat hire spezielle Lackéierungen. Okay. Ah, dat war awer och ultra laang, gell? Wéi net un eng Leitung vun ech weess net wat. Du hat bestimmt a China oder sou. Wieso héieren ech déi dann zweemol? De Leclerc krut eng 3 Plaze Gridstroof. Oh leck mech am Aarsch. Wisou? Ah nee. Nee dat war net heen. Padding, wat bedeit Impadding? Tja. Wat bedeit Impadding? Lo weess ech net firwat ech se zweemol héieren. Dat ass jo lästeg. Kennen just Paddock. Dat muss ech herno eng Kéier checken. Mee normalerweis misst jo all Déngens ee Link benotzt ginn. Behindern. Uh, hien huet den Norris während dem Qualifying behindert. Okay. So, äh. Kuck eng Kéier hei dem Mister Mellon säi Bändchen hanne. Ah, lo net méi. Dat huet sech sou gedréint. Do war Party hard an um Wutz. Verstehe ich nicht, du. Dann hat ech mol eng Kéier Samschdes fräi an ech hunn näischt domat ugefaangen. Ah, ech war gezockt. Nee, ech war akafen. Äh, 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 B. Ja gutt, wisou dann net, wann ech Zäit hunn. War elo net sou schlëmm am Aldi. Wéinst si mat der Granat elo gekillt. Ech war an enger dräiviertel Stonn war ech erëm doheem. Fänkt hien do scho ge. Wou steet en dann hei? Hex, ass bei dir d'Audiospuer dann och zwee oder dräimol? Bei den äh, Dings. Ech ginn noch net sicher elo, ne? Ech ginn do. Also. Wéi gees du sicher? Ech hat gemengt, géif nach liewen. Nö. Ass all gekillt. Ech meng mol uewen déi Ablendung mat den Donations, ech meng ech huelen déi erëm eraus. Verstinn ech awer net firwat déi firwat déi Dénger do elo zweemol kommen. Oh, wieso si mir elo zu 4 hei? Ach. Weess et net, ech war virdrun och schonn op B. Mike, wieso liefst du dann och elo Mä well si och zu gutt zu zwee dohanne sinn, dat ass ok hei zu 3. Ja, dat anert Lo leeft sinn och ech elo mat alleng. eriwwer. Ah, bass du e Vollidiot! Also, heiansdo, well. Ja, wat mëss du? Ah, dat ass ok, se kommen op kommen op B. Ah, wat më-, da, also, es gibt mir. Spille mer haut, Ja, méi spille lues, mer haut ech eppes anescht. héier guer näischt hei. Mir erëm en Iesel dran. Spike platziert. Wat ass da lo an der Lescht lass? Ass haut den Weltvollidiotendag? Oder et huet nach ni gespillt an gëtt net eens oder sou, ech weess et net. Ein Gegner übrig. Ech mengen elo geet dat do net méi. Doch dat geet. Welch ein Frevel. 4, 0, dat ass dach mol eng. Bleib Wow. ihnen auf der Spur. Helle Wahnsinn, Tina, den helle Mee hien Wahnsinn. nervt trotzdem. Guer net eens sinn do. Hat dach mol. En aarme Mann, Jong, Ja, wat och ech ëmmer. weess et net, mee weess de, ech lafen dann zréck bei dech, well bei well s du eleng bass, du bass erëm mat eriwwer. Okay, do war scho mol ee Problem. Also. Do war scho mol ee Problem. Ja, ech kommen. Spike platziert. Süd. Das. Ein Gegner übrig. Letzter lebender Verbündeter. Äh, dat 89 hunn ech em ofgezunn. Ginn awer fréi plazéieren, de Mann. Och wann se et kënnen. Ja, musse Leit gutt drocken. Allen. Das ist doch gar nichts. Spillereie musse guer net sinn. Muss guer net ufänken. Meine Ult ist nicht Hab bereit. nie dran gezweifelt. Weiter geht's. Lade So nach. geet nicht. So geet. So geet. Oder dir misst kompetitiv probéieren, do sinn d'Mates besser. Dofir hunn ech Angscht virdrun. Nee, nee, ech si mega, ech si gëschter mega ugeflamed ginn. Dofir hunn ech kee Bock haut. Well mir sinn, mir sinn net kompetitiv genuch vläit, weess de. Ja, ech weess jo, dat ech net gutt spillen. Mee ech krut awer e gudden Trick gewisen, fir direkt um Ufank vun der Ronn B ze scannen mam Pfeil. Der Seelebunn-Map. Kucken, ob sécherheetshalber kee vun hei kënnt. Und gesäit safe aus. Sinn tot. Oh fuck, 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 fuck. Sage ass bal down. Voll, da kannst du awer healen, wär lo net méi bäi. Letzter lebender Verbündeter. Dat hunn ech elo net gecheckt, dat do. Spike platziert. Uff, ah, uff, ah. Okay. Hört auf den Wind. Hat och ech Er kéinte wird euch sinn, ne? verraten, wo ihre Dat Jet ist. Der stimmt. ist ein bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Gesäit aus wéi wann et elo géing goen. Okay. Pöppeler TV, TF. The fuck? Nee, ech weess et net. Telefunke. Dat ass eng gutt Mark. Kënnt Dir net am ganze Saz Nee, das schreiwen? Telemark. Wierklech? Egal. Ass dat net ëmmer eng gutt Mark? Ja, super. Ech hunn se och grad mat enger verwiesselt. Du hues bestimmt Blaupunkt gemengt oder sou. Nee, ech hunn Telegärtner gemengt. Ah. Ja, déi komme B. Granate! Oh, B. Si sinn awer och op B. Ah, fuck. Spike platziert. Letzter lebender Verbündeter. Oh Mann. Okay, elo kënnen op jidde Fall d'Kanalpunkte gespamt ginn. Et sollt elo funktionéieren. Bang! Tot! Wat war dat do? Blendung! Oi! Blendung! Ein Gegner übrig. Oh. Vorsichtig! Okay, ja, okay. Ech mag deen. Ja. Äh, mir schon 3 Punkte gemacht, krass. Hat ich net gecheckt. Pardon, ich war auch noch net ganz bei der Sache. Sinn awer Ja, elo, aber du war versprach, ich sinn, näischt äh, mäi, also du hat awer keen Afloss drop. ech werd, ech werd mech lo War schon besseren. Ech si méi fokusséiert, méi konzentréiert immerhin bis Keine jetzt. Zeit zu an méi, ähm, an ech werd méi urinéieren. So. Wat? Hä? Dat ass wichteg. Also heiansdo. Mu- Da, dofir muss du einfach vill drénken. Ja, man ech och. Tina, komm mat bei mech, well ech hunn déi schéi Waff. Mee du, dir sidd schonn zu zwee do. Jo, Ja. ass jo egal. Hunn eng schéi Waff. Ich muss was in die Luft jagen. A mäi Charakter seet, et muss een dat am Ierpsen. Ierpsen. Ierpsneps. Okay. Schnapp sie dir. Oder? Ja, se kommen awer erëm. Granate! Spike in B. Ah nee! Oh, fick dech. Ey, dat do si ass oh, ass dat do eng Kackronn. Kee Wäert geratzt. Nee, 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 dat ass sënnlos. Ech brénge souwisou näischt da. Letzter lebender Verbündeter. Werde wieder Staub. Ja. Das ist grad nicht einfach. Kommt ja du wie Orks iwwer dech gelaf. Ich führe. Dam, dam, dam. Ech ginn och mat der Spectre net eens. Ech fannen d'Spectre einfach ultra scheiss, gell. Ech wëll op A. Ech ginn elo op A. Ech sinn op A Déi ass besser. och scheiss. Dat ass net wouer, déi ass net schäiss. Ah, vu wäitem ass awer näischt. Jo, dat ass jo och net hiert Aufgabegebitt. Jo, am Ufank vun der Ronn ass dat awer blöd hei. Jo, da spill eng Marshall. Komm mer um B. Granate! Mir kënnen awer och een A. Boah. Autsch. Mengs Mike? 88 hunn ech em ginn. Spike in B. Ausgelöscht. Schéi Case. Ihr werdet meine Verbündeten nicht töten. Oh, Ein jetzt hat er Gegner geretzt. übrig. Oh, schéin! Case, du bass e Véi. Du bass en absolut Véi. Och. So, so dumm. Vorsichtig! Steht do, wou ech gestuerwen sinn. Gesäis wou ech gestuerwen sinn? Schockpfeil! Ah fuck, dee war ze héich. Dee geet op Hei A, do géif ech stounge soen. virdrun. Augen zu! Do huet e mech gekillt. Du, du, du. Sinn dat deen de Spike matgeholl huet? Jo, jo, deen huet och de Spike matgeholl. So. Noch 30 Sekunden. Ech géif en awer gär fannen. So. Spike platziert. Zauber B. Das ist links. Nee, am, am, am Dings. Ja, do dran. Oder och net? Oh, dann ass der hannen am Gank. Dann ass er lénks duerch de Gank gaang. Letzter lebender Verbündeter. Augen zu. Ma virun! Nach 4 HP, leckt mir den. Äh De Krinni. Bitte? Schon e léift Wuert, Krinni. Sollen sie versuchen, mich zu überwältigen? Jo, ech och. Mir alleguer. Ech hat d'lescht Kéier en TikTok gesinn, do huet een esou gesot, wier dat net ultra praktesch, wann een als Mann einfach de Penis esou erofschrauwe kéint an op d'Säit leeë kéint. Weess du, einfach. Nee, och, jo, och an der Nuecht, mee einfach esou, gi jo Situatiounen, do bréngt deen der einfach guer näischt. Esou zum Beispill, du gees an d'Schwämm, dat, dee brauchs du do einfach net. Wann, da mécht de Problemer, wann s de en derbäi hues. Awer dee kanns du fir näischt do gebrauchen, deen ass absolut notzlos. Jetzt geht die Party ab! Fand ich eng schéin Idee. Ja. Aufgepasst! Monster ist los! So, schläich mer mol hei ëm den Eck. Meine Ult ist bereit. Ein Gegner übrig. Ey, Spike in A. ey, wat ass dann? Wat ass dann hei? Wat ass da mat mir lass? Ja, du bass de wëlle Kéis. Wir dürfen weiterleben. Ja, ech ginn se auch elo vun hannen, schéin. Dat ass egal. Wir kämpfen Se hat awer och esou gesot, stell der mol vir, du géings de Penis da verléieren oder géings e geklaut kréien. Du kéints en och austauschen mat engem aneren. Ja, Dat ass en huet alles gesot, stell, ISO-Norm. ja, en huet gesot, stell mol vir, da gees de bei den Dokter an da gees de en neien eraussichen. An dann hues de do esou, esou e Regal, do stinn da sou lauter Penissen dran, da kanns de een eraussichen. So, an da stell der mol vir, da gees de sou, an dann, an vir steet sou riseg grousse, gell, an da gees de mat denger, denger Frëndin dann dohin, an da sees de, ah kuck, deen do ass dach gutt, an hatt steet bei sou deem riseg groussen, oder deen, oder wëlls de vläicht eng Kéier eppes Neies probéieren? Wéi, wéi, Moment, wat? Sag doch just vir. Ech hunn eng witzeg Oder, oder Iwwerleeung du fonnt. sees zu engem Kolleg, léin, léin mer mol däin. Oh nee, dat ass mer ze intim. Dat ass mer ze intim. Oh féck, kënns da vun hannen. Ah, se hat sech hannert mech gepoppt. Okay. Oh, ech hat geduecht, ech kéint do duerch déi Këschte schéissen an ech konnt net duerch déi Këschte schéissen. Oh, merci. Was habe ich verpasst? Äh, uns geht soweit gut. Und dir? Dupi dupi geht hier. Supi dupi. Oh fuck. Dumm och, gell. Ja. Nee, AFK, dat gleewen ech net méi. Déi Zäit ass eriwwer. Deen Zuch ass fort. Wat hu mer hei? Eng Wendel! Yes, Mann! Oh, eng schéin! Oh, kuck emol, eine schöne Vandal. Oh, oh, die leuchtet schön. Ui. Zeig mir, wo ich hin soll. Die nehme ich mit, du. Elo ass se giel. Wann ech dann hei kann man, dann geet se blo. Ah nee, mo oh, elo ass se mof. Ui. Mir Kann se haten nach? haut eng Hochzäit bei eis. Dat war ähm, Dowéinst fräi. Ja, das ist besser. äh, ja, ech hu mer awer extra dofir Congé geholl, äh, well ech kann eigentlich am Atelier schaffen, well do halt dann Hochzäit ass. An ech sinn op kengem Zuch, ja, ech, ja am Shop. Jo, et sinn awer vill Leit, déi do iergendwéi deen, deen äh, buchen. Ja, ja. Ähm, do kommt der lauter. Bei A. Ja, an hannert mer. Da huelen, ja, das, ja, das, ja. Dobäi muss ech soen, dee wou do gefeiert huet, deen hat Sue fir sech alles ze lounen, ne? Ein Gegner übrig. Mee bon. Wat de Site ass sou gutt, du bass ongestéiert, du kanns Kaméidi maachen wéi s du wëlls. Ech sinn bëssi gestéiert. Ech fannen dat, ech fannen dat industriell, sou eng Hochzäitsfeier an esou enger Industrie Dings, fannen ech och op déi eng Manéier cool, awer do ass dann net sou vill Plaz fir de Shop. Dach, wann s de bei eis den Zuch erauszitt an op zwou Säiten déi zwee, déi zwee Gleise eidel mëss an d'Mini-S-Bunn erauszitt, da geet Also et ech awer. mengen dat wär mer e bëssen Kléngt no ze, vill Aarbecht. dat wär mer ze dreckeg. Also weess wat ech mengen, et wär mer ze. Jo et ass, mir wär et och ze knaschteg, well mir kënnen propper maachen wéi mer wëllen, mir kréien awer ni. Et ass halt en Atelier ne, also. Et ass halt en Atelier, en ass dee stëbseg ass an fetteg, Also dat wär mer e schmiereg. bëssen, dat wär mer e bëssen too much Industrie. Wéi sou en ale gammleche Schnitzel. Da léiwer d'Paul Würtha, déi ass propper. Jo, mee do ass och e bësse Ech mengen blöd, se well kommen op B. d'Saachen. Well Ja. d'Saache sou an der, an der Mëtt stinn, weess de? Ja, ja, ja. Oh nee, ech hu missen nolueden. Ach, Mensch. Si sou schlecht grad, dat ass net, dat ass net a Wierder ze faassen. Aufgepasst! Monster ist los! Wow. Ech hat geduet een Hit géing duergoen op dat Viech. Scheinbar net. Demoraliséierend. Vorsichtig! Ah, ech weess net, ech sinn och grad net, ech sinn iergendwéi net esou konzentréiert grad. Ech meng, ech brauch nach Kaffi. Mir kënnen och mam Tina eng Ronn Overwatch spillen. Ei mir hunn nach ëmmer mam Loris keng keng Dénge gespillt. Escape vom Tarkov. Ja, mir kënnen han, mir kënnen och herno, mir kënnen och effektiv herno eng eng Overwatch spillen. Ech wollt nämlech och eng Kéier mir musse schwätzen iwwer Blizzard man an dann ass sou vläit e bëssen Overwatch Moment, dat Gameplay muss net sou awer, schlecht. dat war elo éischter Witz, well dat muss ech eroflueden. Mhm, okay, dann net. Go check Ah, if vun do, AFK. kann ee vun do aus an de Raum scheissen? Géi kucken ob AFK ass, géi kucken, géi kucken. Ech sinn gaang. Huel d'Messer. Du bass méi schnell, Tina. Dat do war nach ëmmer net d'Messer. Du hëls nach ëmmer net d'Messer. Jop, effektiv. Huel. Letzte Runde vor dem Wechsel. Sou. Haut alles raus. Danach ist es eh weg. Lade nach. Du hast e geschenkte Kill, ne? Ja, dat stimmt net. Da gesäis Kéis, hues du en Däitschen am Chat, dee Lëtzebuergesch witzeg fënnt? Wir hatten schon mal einen Deutschen, der Luxemburgisch witzig fand. Ich glaub, jeder findet Luxemburg witzig. Ja, souguer ech. Lauf, kleiner Knallkopf! Okay. Jo. Granate! Ja, ech mengen, et sinn. Äh Bereit fürs Höllenfeuer? Sejomes ass jo awer och schonn e witzegt Wuert. Oh, kee Bock méi. Déi sinn, déi sinn echt doof. Ech mag déi nicht, du. Blendung! Uh, komm schon, los! Ech fill mech grad esou notzlos. Oh nee, dat war awer och onangenehm. Du hast gut gekämpft. Ein Gegner Schluss übrig. jetzt! Spike platziert. Ja, bréngt se einfach alleguer ëm, ech ka guer näischt. Ah, oh. fuck. Sage schlieft nach. Oh, nee! Das, das freut mich natürlich, dass unsere Sprache dir gute Laune macht. Wenn schon fast niemand sie versteht, dann kann man wenigstens drüber lachen. Oh, Nein! Oh, oh die Mauer ass hey. blöd gestallt. Nee, die war mega gut gestallt. Nee! Oh, wat mécht heen? Ja. Ech mengen, ech mengen een huet sech effektiv einfach nëmme verdréckt. Seitenwechsel. Weess du, sou de Féier eng Kéier lassgelooss an fuck. Ups, Caps Lock. Oh nee. Case wéi sarkastesch. Wat ass wann en sech wierklech einfach nëmme verdréckt huet? Jo. Ja, Pech. Ech hu mat genuch Aarschlächer gespillt. Äh. Den, Ma den Tom huet keen Verständnis. Nee, nee. Ja, meine Muttersprache ist Russisch und ich versuche gerade viel zu verstehen über euch. Also von Russisch ist unsere Sprache sehr weit weg. Also. Ein bisschen. Ja, Holländisch. Also hört sich so an. Ich verstehe aber kein Wort Holländisch. Ja, das ist eigentlich ziemlich weit weg. Granate! Ja, äh, vielleicht die Spruch aber nicht kennen. Naja, sich aber. Ja, ich weiß. Decke Gebiet auf. Ich weiß, was du meinst. Ech ginn einfach planten. Letzter lebender Verbündeter. Ich krieg vun alle Säite kréinst op den Dekel. Ich mag die auch nicht. Oh. Oh nein! Oh, next time ping. Was huet se Ja, gesot? den. Äh, ich wees net. Next time ping. Keiner hat mehr Feuerkraft. Ich pack das. Tjo, ech wosst jo selwer net. Gut. So, dat huet jo lo gutt geklappt. Maache mer direkt nach eng Kéier. Verlass dich auf mich, Alter. Oh, se sinn nëmmen nach zu 4, stëmmt. So. Hey, war vun hier raus. Ah, Springt mat Den een AFK. Ah, ja. Granate! Oh mein Gott. Wie schlecht, wie schlecht. Ah, wie schlecht. Da steht viru mer, beweegt sech net an ech treffen en net. Ganz éierlech, ech hun, ech muss och mol kucken wéi ee Leit pingt. Strong, you got this. Spike platziert. Reyna one. Oops, nice try. Oh, ech hu scho keng Position. KD. Ginn, dat ass vill méi einfach, wann s de ni eng positiv KD has. Ja. Kanns de net verléieren. Ja, gutt. Mir kënnen och nach dono eng, eng gute Laune äh, Ronn äh, Warzone maachen. Nee. Virdru schrauwen ech mer de Pimmel of. Du, äh, du wusst virdru soos, dat wier wierklech praktesch, ne? Ass wierklech praktesch, ne? Allerdings. War awer, also wéi Fir gesot, ech man. wëll just nach eng Kéier festhalen, äh, et war net meng Idee, dat war vun engem äh, op TikTok, deen dat, ech froe mech, froe mech elo Nee, net méi, wéi deen heescht. äh, och. Scheuchen die Ratten. War ee vun deenen Da muss de däitschen WD TikToker, 40 drop. war ee vun deenen däitschen TikToker, déi, ähm, also eben mat TikTok ugefaangen hunn an dann dono e Stand-up-Programm gemaach hunn. An ech mer sou denken, hm, weis ech nicht, Digga. Ich scanne voraus. Ah, fuck. Ah, net all däitschen äh, Stand-up-Comedian ass schlecht, hä? Ja, awer wa schon d'Pref, also wa schon d'Angabe sou ass, ey, ech hu mat TikTok ugefaangen. Weis ech nicht, du. Ja, dat ass jo. Oh, komm! Ah. Sage minus 120. Ah, mä dat kann sech heelen. Ui, Zuckerbrumba, Zackerwumbu! Do sinn ech e bëssi erfënneft. Ass eng. Däi Brudder huet schonn erëm iwwer erfënneft gelaacht. Ey, dat ass awer och esou, dat ass halt witzeg. Fënns de? Ja! Okay. Dat muss halt sou, ja. Dat ass soll mer dann do wierklech eng Overwatch maachen? Mee da muss däi Brudder dat nach installéieren. Mee da maach dat. I believe in you. Wees awer net wéi dat mam Stream herno leeft. Mä da mëss de sou laang e bëssen just chatting, entertains de d'Leit. Ui, dat war e gäilen, e gäile Shot. Oh, deen ass gutt weg, deen nervt mech nämlech ëmmer. Utzakabumbababa. Tina, kanns mech heelen? Oh, Sage ass hannen. Oh, schued. Oh, lo hat mer sou, hu mer sou schéin an d'Zang geholl. Dat Luder. Ech hu gläich erëm eng positiv KD. Wéi fanne mer dat? Hä? Wéi fanne mer dat? Ja, ech kréie grad keng Kills méi. Wat ass dat do? Jo. Ech hu grad Dat eng, seet mer all ze äh, schnell. eng, eng Uh. neutral KD. 4 Zuschauer. Wahnsinn. Ech hat der scho laang net méi esou vill. Dat ass traureg, dat 4 vill ass, mee. Äh... Ja, bei mir ass grad äh, just den Hexer. Mee ech hat awer och d'lescht Kéier den Ultra-Stream dowéinter. Ja, ja, ja. Ech hat och elo net domadder gerechent, dass elo deen Zwee Hype nächsten. Trains. Du bass elo e bësse verwinnt, Mike, gell? Nee, war bis op Level 4, meng ech, war den Hype Train komm. Ja, mee wat dann net zwee, zwee an een? Nee. Lassgeléist an dann op Level 4. Alter. Oh nee, ech si sou domm. Wat lafen ech dann duerch säin Déngen? Man bro Sova what you doing bro? Sleeping? Fuck. Letzter lebender Verbündeter. Wien ass Sova? Ech. Ah sou. Hast, hast du was gesagt? Was hast du Sorry, meine gemacht? Ohren klingeln. Ech war duerch säin Dénge. Hien hat sech Déngen, hei, Flamen op de Buedem. Ah, an du bass duerchgelaf? Ech sinn duerchgelaf. Ech sinn net nëmmen duerchgelaf, ech si ganz Brain AFK duerch drop lassgelaf. Asi. Doesn't matter. Jo, ech entschëllege mech ni méi. Ech weess net op säin op däin sorry doesn't matter oder. Ech wëll kee Spike. Ah okay. Oder dass de Feeler gemaach hues doesn't matter. Weess Ja ey, mir wier souwisou gestuerwen. Also do koum erëm alles mateneen. Dat kanns du guer net wëssen. 60 HP. Wier ech net duerchgelaf, wier ech. Ah, dat do ass Schäiss. Ey, ech kréie keng gutt Ronnen, ey. Ein Gegner übrig. Alter. Ah, d'Reyna ass eriwwer gelaf. Äh, was? Moment. Ja, das weiß ich aber mal so, nein, damit. Ich meine damit, dass Russisch für viele auch lustig ist. Ech find Russisch klingt immer wütend und nicht lustig. Ja, immer irgendwie aggressiv. So ein bisschen wie, ähm, also ist ja jetzt halt eine ganz andere Sprache, aber so das Arabische hat auch immer so einen aggressiven Wortlaut. Viele Leute sagen ja auch, dass Deutsch sich sehr, sehr aggressiv. Okay, ich hab Ja, das kann ich nicht so nur beurteilen, weil wir so, 80 so viel, Granaten also übrig. eben so Hoffentlich nah am reicht Deutschen das. dran sind. Deutsch. Ja. Ja, dat war e gutt Beispill. Ech fannen, dat ass awer och schonn, dat ass och schonn een aggressiivt Wuert, Deutsch. Kanns natierlech och anescht ausschwätzen, kann natierlech och soen Deutsch. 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 Lade nach. Verlass dich auf mich, Alter. Oh Mann. Mike, brauchst du Hëllef op der anerer Säit? Weiß ich noch nicht, du. Oh, mat dir mat. Jetzt geht die Party ab. Was ist so dumm? Do war een am Eck. Schnapp sie dir. Gegner bei A gesichtet. Ein Gegner übrig. Alter. Hannendrun, hannendrun, Mike, hannert eis. Ah, dat pickt sech ëmmer an ech, ech checken et net an ech maan alles falsch. Oh. Du glaubst, du kriegst mich? Pardon, ech hat kei kleinen Depri-Moment. Jo, ech mierken. Matchpunkt. Ech wëll dach einfach lo nëmmen nach eng positiv KD. Wir schaffen das. Oder eng neutral. Ech wëll nach ee Kill maan. Déi ass bei mir leider fort, déi positiv KD. Deen Zuch ass fort. 4 4 Kills géif maachen, da wier se erëm do. Ma ja. Dat kënnt mer net ganz realistesch vir. Oh, ech hu meng Ult. Ja, ech hu meng gewaste. Also äh, Mann, alles Overwatch, falsch. ech weess net, ech weess net wéi vill Spaass mer dat herno mécht. Oh, lo féier keng op. Ech muss, ech muss ranten. Ech bräicht, ech bräicht Haass. Ja, da muss du, da muss du COD spillen. Nee, ech hu schonn e Rant-Video iwwer COD gemaach. Ech kann net nach eng Kéier e Rant-Video iwwer COD maachen. Ech hunn der souguer schonn zwee gemaach. Da herno mécht et eis Spaass oder sou, Overwatch. Nee, herno mécht mer Rante Spaass. Oh mein Gott, wieso kréien ech dat fucking Reyna net? Wieso kann dat net einfach dout ëmfalen? Wieso sinn ech sou schlecht grad? Letzter lebender Verbündeter. Oh oh. Hues du lo eng Waff opgeraf? Nee, hunn ech net, ech hunn nogelueden. Ah, du hues nogelueden, hat fir mech ausgesinn, wéi wann s du opgeraf häss. Sie wollen einen Kampf? Dann sollen sie einen bekommen. Ech krieg gleich en Krampf. So, soll mer net nach eng Kéier op B goen, oder? Dach, ech wëll op B, komm. A looss hien op A e bësse Stunk man. Ja, dee kann dat. Ok, kënnt mat. Brauch Beute. Ah. Obwuel, nee, hm, ech weess net, en ass esou onentschloss. Beute muss de, muss der verdingen. Oida. Ech mengen hatt oder hien huet, hien huet verdingt. Seng 15, 11. Oh nee! Merci fir de Follow. Ëmmer déi Reynas. GamerYo 2000. An deem Moment wous du gestuerwe bass koum Follow me! Dat ass eng domm Fotz dat Brain. Pass op, ja. Wow. Wow. Scheißdreck do. Ach komm. Letzter lebender Verbündeter. Ach Leute. Ech hun Tom gerettet, si während deem gestuerwen. Tom, ech hun dech geretzt! Ja. Jo, ech gesinn einfach wéi s de op däin Handy kucks am Stream. Tja, du muss mer dat soen, wann s du schwätz. Wéi wier et, wann s de einfach konzentréiert derbäi géings bleiwen? Ech hu grad meng Ult fir dech verkackt. Naja, wann s du dobäi gestuerwe bass, da wier ech jo och wahrscheinlech direkt gestuerwen. Elo sich keng Excusen, du kucks all Kéier, soubal s de vreckt bass, op den Handy. Dat ass richteg. Also dat do war elo. Ech mierken einfach, ech kucke riwwer, ech schwätzen hien, et kënnt keng Reaktioun, ech kucke riwwer an de Stream, sinn ech einfach wéi hien op den Handy Nee, ech streamen elo ouni Kamera. Ech fillen mech hei. Äh. Kuckt. Dir braucht Beute. Ah, tut mer leed. Ech hunn leider näischt méi. Hallo, ech meng Ult wéint denger verkackt. Allez. Papa Palpatine. Mat So, den gewonnen mer Übung, dat do mat den nach. den Übunge muss man awer lo nach waarde bis no der Ronn. Ech man awer net méi erëm sou, dass ech erëm bal en, äh, dass ech erëm e Krämpchen an de Bauch kréien. Dat soll scho wéi dass. Lauf, kleiner Knallkopf. Ah, scheiße, ëmmer dat, dat Äis hei, tjö. Ach, ech hun, ech schumme mech grad wéi schlecht ech sinn. Wieso, wieso schéissen ech och op d'Been? Also wat, wat, wat ass lass? Da kënnt einfach erëm e Reyna vun hannen. Wieso sinn déi sou? Oh Gott. Uewen, uewen. Ja, do vun do. Ja, kann awer och sinn, dass se vu lénks laanscht kommen. Ja, vun do. Vun do, vun do. Äh, du viséieren, ech géif dat si loossen. Du verléiers mega vill Siichtfeld, gell? Wann do ee vu, vu lénks kënnt, dat gesäis du guer net. Mir wäerten dat jo elo nach 5 géint 4 verléieren. Wieso huet keen Spike? Ech huelen en. Gutt. Ich brauch Beute. Lade nach. Da keeft hat kee méi eppes. Ja, mee. Ah, du. Ah, du bass dat, Entschëllegt, ech hat dat net gesinn. Du hues dach selwer 2-2. Nee, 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 de Ja, Weapon well ech Drop nach maan näischt ech lo net. kaaft hunn. De Weapon Drop maan ech lo net, lo net an der leschter Ronn hei. Bis dann! Ausser fir dee leschte Kill vläit. Decke Gebiet auf. Ein Gegner übrig. Platziert. Oh, komm. So, Weapon Drop. Ech wollt de leschte Kill maachen. So, Dehnübungen. Moment. Dehnübungen. Ja, wéi ech hunn effektiv bis Zéi bekommen. Nee, net nach eng Kéier. Dat maache mer net nach eng Kéier. Moien, mäin Brudder huet dir en Prime Sub ginn. Okay. Dat schéngt ee fäine Brudder ze sinn. Dat, da soen ech, da soen ech, bedanken ech mech hei nach eng Kéier villmools Merci. Noch en Bruder. Oh Mann. Oh Mann. Villmools Merci. Also. Oh. Oh. So, dann äh, lueden Wat ech ass? schnell Déngen Du of. muss ophalen, un däi Gesiit runzezoomen, gell? Dat ass einfach Wisou sou dann? Wat ass dann de Problem? Wat ass de einfach Problem? ultra cringe, gell? Oh so. Oh Merd, ech kommen net méi zeréck. Dat geet net méi. Ja, d'Wuert cringe ze benotzen, dat ass. Dat ass cringe. Ja. Ah, okay. Mhm. Ja. Ja, Oh kannst Merd, du nee, kucken. do, do wëll ech hin. Oh, hm. ja, okay. So. Gutt, lo huet der mäi Login gesinn, awer net mäi Passwuert. Jetzt ginn der direkt alleguerten deng Spiller klauen. Oh, da sinn ech vun déier Laascht befreit. Nee, ech vu wat mer gi WoW. Overwatch, Overwatch. Cool. Kann ech mat Valo spillen? Overwatch mat mer spillt. Lo schreifs du fir Valorant ze spillen? Da waart, da looss eis, Moment, Moment, Moment. Wat ass da lo? Installéier du mol, lo installéier du mol. Lo gi mer eis gläich e Kaffi sichen an dann duerchdenke mer dat Ganzt mol. Dann maache mer e Plan, e Masterplan. Hunn ech dann iwwerhaapt nach genuch Plaz? Schéngt es. Sou, lo kucke mer dem Case hei, da wat? Mir maachen dat elo hei Inception-méisseg. Kucke mer dem Case hei mol no. Ah, däi Battle.net brauch en Update. Jo. Ech hunn et installéiert. Ja, mee hien installéiert hei grad Overwatch. Mee bis dass et dann installéiert ass, kann ech jo vläit nach eng Valorant maachen. Kucke lo mol wéi laang dat brauch, ob dat haut iwwerhaapt realistesch ass. Äh. Was? Du solls keen COD eroflueden, du solls äh okay, ist okay. Jo, okay. Wieso ass bei dir lo sou däischter? Wieso bei mir sou däischter? Well, keine Ahnung, well 10 op 9 ass und sou lues däischter gëtt. Hues du keng Luuten un? Hab bis lo keng Luut un. Hm. Ach, Stroumspuere, Stroumspueren. Hei si bis, bis 9 Auer keng Luuchten un. Dreck, ech ka mech erënneren, virun zwou Wochen hunn ech schon, virun 10, virun 10 Wochen, virun zwou Wochen hunn ech scho missen um, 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 um 8 Auer hei d'Luuchten uman. Krass. Ja, ech gesi lo grad, ech hu lo grad 26 Abonnenten, virdrun hat ech der nach 25. Krut ech deen Abo lo just oder war deen nach vu lescht Kéier? D'lescht Kéier sinn d'Aboen awer gaang. Was ass denn jetzt los? Net dass deen Alert net komm ass. Ass net sou einfach mat den Alerts, soen ech wéi et ass. Kuck net sou, jo ech hunn ee gelooss. An dann? Dee gutt ass. Ah fuck, ech muss mer déi niewenee setzen. Sou, do sinn ech erëm. Elo gesäit een mech normalerweis e bësse besser. Et sollt jo awer keen Ënnerscheed maachen, ob s de, also vum Alert hier sollt jo awer keen Ënnerscheed maachen, ob s de Prime-Abo mëss oder ne. Ech hunn och net a menger Lëscht hei stoen, mee ech hunn op eemol elo 26 do stoen. Virdru waren der 25. Prime is not a crime. Ja. Ech weess ni vu wou dat war, mee jo. Scho. Oh so, kënnt hei nach eng Kéier deenen. Was ist da lo hei? Dat maache mer elo am Sëtzen. Ech muss och elo elo op d'Toilette. An da maan ech mer Kaffi. Oh, da kéints mär och Schokola mat. Waat glift? Schokola! Jo. Allerhand. Awer gudde, gell? Mir hunn nëmme gudde. Ok, bon, ich zieh jetzt durch. Der muss d'Leit entertainen. Zielt hinnen e Witz. Tom, ziel e Witz. Ass hien iwwerhaapt do? Jo, ech sinn nach do. Hie kuckt just op säin Handy. Nee, ech hunn nogelauschtert. De Mike geet sech Kaffi man an op d'Toilette. An ech soll e Witz erzielen. Oder mir sollen e Witz erzielen, mee dat, dat ass blöd, sou spontan e Witz. Du wou ech mer de Kapp gestouss hunn. Hm? Dat war. Dat war mat, mat hei Steck. Kann dat weisen hei. Waggon, ne? Zimmlech niddereg. Enger Miniasbunn halt, ne? Zwee Hänn un Grëffer an zabam! Net geblutt, sinn net schwaach gefall, dass mer net schwaarz wéi Ae ginn. Mee, Doch, der ass ähm, ganz bestëmmt schwaarz wéi Ae nee, mir ass net schwaarz wéi Ae ginn. Guer net. Nee, mir war jo och net dronken oder sou. War, War awer ähm, eng Zäit laang zimmlech roueg. ah, well ech mer e bësse Gedanke gemaat hunn, ob wierklech näischt Schlëmmeres wier. Ech si mat vollem Karacho an dat Gelänner do gerannt. Also an den Waggon gerannt. Ass dat dann net Gespréichsthema bei iech? Also sou Miniaspoon an. Nee, dat hat keen matkritt. Dat hat keen matkritt. Tina, hat ech näischt gesot, dann hätt einfach keen dat matkritt. An du hues eppes gesot, Ech hat dem Gilles et herno gesot, dunn hat hie gelaacht. Also, weess wéi de Gilles ass, ne? Nee. Äh, dach, den, den, de Schusser, ja, doch. Naja, an äh, dann huet hie gelaacht, awer anscheinend huet keen et matkritt. Oh, dat wär, dat wär. Hat ech halt erëm Chance, ne? Déi Nummer. Geet. Geet. Mee ech hat Chance. So anere Leit, déi hätten, deene wier, déi hätten de Kapp gebrach gehat oder sou, keng Ahnung. Oder hätten op d'mannst eng Hirnerschütterung gehat, mee ech hat guer näischt. Tja, en haarde Kapp. Oh Tina, Diablo 4 kënnt gläich. Super, nach nie gespielt. Tschüss. Ech awer. Also Diablo 3. Diablo 4 hunn ech net gespillt. Sou. A wat, dann schalten ech mol op Just Chatting. Wéi laang brauchs de iwwerhaapt fir dat? Oh, dat dauert jo mega laang. Fënns de? Jo. Ech si bei 11 Prozent, Tina. Jo, säit, an du bass scho säit 10 5 Minutten Minutten. gaang. Nee, 5 Minutten. Ah, mee awer, dat sinn awer, ass awer bal eng Stonn dann, ne? Mhm. Dowéinst, ech stellen elo mol op Just Chatting. Update. Ech maachen mol Valorant aus. Dat war eng Idee. Geet vläit e bësse méi schnell. An d'Musek ass och nach net méi am Hannergrond. Sou ass déi Fënster elo bemol sou grouss vun. Vun. Ja. Ech hunn ech. Hunn ech mäin Numm soen héieren. Wat ass da lo scho mat mengem Bild? Jo, geh mol kucken. Dann. Dann. Nee, dat ass, dat ass net wéinst mir. Ech mengen, dat huet eppes mat Valorant ze dinn. Dass ëmmer, wann ech iergendwéi Valorant starten oder. Äh, so. Well ech, ech man d'Schlass drop, ne? Ech kann während, da kann ech dat Déngen net verstellen. Mhm. Ja, mee dat verstellt sech vum selwen, nëmme well ech et net ka verstellen. Was dat da fir? Ah, äh, schnippeg, Tina, schnippeg. Nö. So, was die, Tina, du weess schon, déi nei Helden, déi kennen ech nach guer net, ne? Jo, ech spillen och just Mercy, gell? Gréisstendeels. Ja, mee du weess jo awer, wat se kënnen. Ja, dat stëmmt och. Dat do geet e riese Reinfall. Also ech gi lo erëm ri richteg rose, mengen ech. Ma nee, dat gëtt gutt. Rosen Ech si iwwer frou, dass mer erëm eng Kéier d'Spill. een Overwatch mat mir spillt. Ech darf erëm eng Kéier net eleng muss spillen. Du hues dach Leit, déi s kanns froen. Ween dann? Ah, mhm, ech héieren. Ja. Du muss mat déi Leit, mat deenen s de spills, muss de alueden, muss de eng Frëndschaftsufro Nee, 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 schécken. nee, dat gëtt bei mir net. Ja, dann, äh, da weis äh, ech net ze Nee, wonnern. nee. Oh, leck. Hues de de Video gesi vum Leclerc, wou en den Norris behënnert huet? Bollek, Schmollek, nee. Dat war wierklech, wierklech behënnert. Fannen den neien, ech fannen den neien Mercedes gesäis bal keen Ënnerscheed. Mee wou gesäis de dann do am Tunnel déi blo Fändelen? Normalerweis ass dach bloe Fändel Keng Ahnung, ech fannen den Tunnel, ech wann s du aus dem Tunnel kënns, dat ass souwisou ganz schwiereg, well do gesäis du als éischt mol guer näischt wann s du erauskënns. War dat lo fir de Leclerc, soos du esou? Mhm. Ass natierlech ëmmer blöd, datt deen am Heem Grand Prix erëm esou vill Schäiss kritt, gell? Jo, was, also du ass et zwar grad selwer Schold. Ja, natierlech. Mee awer blöd. Jetzt gibt's So, komm. lecker Kaffee. Ah. War schon op Toilette. Ja. Schéngt. Sou grousst Stéck. Jo, hues verdingt. So en Stück. Hues du dir verdingt. So, wat geet hei ab? Ech si bei 22 Prozent. Okay. Ech mengen, dat d'Bild sech ännert, dat huet e bësse mat Valorant ze dinn. Elo wou ech Valorant ausgemaat hunn, war d'Bild einfach kleng. Okay. Wéi e Schnëttprogramm benotz du? Ech benotzen vun Adobe Premiere Pro. Hm. Aha. Wann du awer wëlls ufänken an du ähm, an du ähm, du wëlls keng Suen ausginn, well Adobe ass zimmlech deier, da kanns du der DaVinci Resolve empfehlen. Ja. Och saugudde Programm, kost nix. Well blouss net de Windows Movie Maker. Obwuel s mat deem vill kanns maachen, wann s de wann s Bock hues. Da Vinci ass top. Ja, Da Vinci ass. Fir mech funktionéiert Adobe einfach am Thema mat ähm, Schnëtt a Photoshop, weess schon alles an enger Cloud an alles. Schéin a praktesch. Dat mécht natierlech Sënn. A virun allem hat ech mat Premiere Pro ugefaang, ähm, well d'Tina hei nach studéiert hat an et fir e bessere Präis krut. Dowéinst hunn ech dat schéi geschnorrt. An wann s de da bis eng Kéier un e Programm gewinnt bass, jo dann. Gëtt et keng gratis Alternativ zu Photoshop? Bestëmmt. Bestëmmt gëtt et iergendeng, awer. Ech weess elo net wat fir eng. Ah, ech fannen ëmmer nëmme sou zwielichteg äh, Programmer, wou s dann äh, eng äh, wou s dann eng Proufzäit hues an dann äh, Proufzäit, eng Test Testzäit an dann muss de awer duerno bezuelen an äh, a wann s net bez oder oder wann s net bezills, hues net all alleguer äh, d'Features, dat ass och schäiss. Virun allem hunn ech elo och bei Adobe, ech sinn am äh, Ech hu meng Presets, ech hunn ech hunn lauter Saachen dra gedownload, déi mat einfach déi mat vill méi einfach maachen. Ja. Also ech gesinn ech gesi bal keen Ënnerscheed hei beim Mercedes. Ah dach, okay, schonn e bëssen. Hues de Video gesinn wéi de Leclerc den Norris blockéiert huet Mike? De Leclerc den Norris blockéiert huet? Nee. Bei de Qualifying. Huet awer matkritt dass de Leclerc eng 3 Platz Rückstrof gell? Nee. Dat hat scho virdrun hei gesot, warst du dann net do? Ech mengen net. De Leclerc krut eng 3 Plaze Gridstroof well den Norris am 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 drëtte Qualifying blockéiert huet. An zwar nawell ferm. Okay, krass. Dowéint huet den den Norris seng Ronn verkackt an ass op 10. Jo gutt. Bon, de Palpatine 07 freet, Wat ass däin favorite Game? Dat ass e coolen Numm. Papa, Papa Palpatine, ne? Ech mengen, et ass esou. Ech denke mol, dass en sech esou ausschwätzt. Wat ass mäi favorite Game? Dat ass eng ganz gutt Fro. Looss eis einfach mol eng Kéier Steam duerchforsten. Also meng, dat éischt, wat mir dann ëmmer esou an de Kapp kënnt, ass. Also wat ech jo ganz grouss fonnt hunn, war jo ähm, dem Case säin Hannergrond äh, Elden Ring. Ja, Moment net gesäit, well am Moment äh, Fannen ech ganz grouss. Awer ech mengen, ech mengen et geet fir mech wierklech awer nach ëmmer näischt, also sou gefillstechnesch geet fir mech mengen ech nach ëmmer näischt iwwer Dark Souls 1. Well dat ass fir mech, wann ech dat, ech spillen dat haut nach heiansdo duerch, einfach erëm sou op d'Neit duerch, dat ass einfach iergendwéi wéi doheem. Weess de, Elden Ring ass ass mega gäil an ech hunn och all Souls Deel x-mol duerchgespillt, awer den eent ass iergendwéi fir mech, do sinn ech ëmmer nach am léifsten, ëmmer nach am allerléifsten. Sou, wat hu mer dann nach? Ghost Runner hunn ech och ganz gutt fonnt, Ghost Runner war och ganz cool. Ass schwéier, ech fannen et ass méi schwéier een Lieblingsspill wéi Lieblingsfilm. Fannen. Boah, nee, fand ech alles schwéier. Sech ëmmer op also, een Déngen. Wann ech lo drop ginn, wou ech am meeschten Zäit dra ver verschwent hunn, verschwent, äh, dra versenkt hunn, da muss ech bal soe WoW. Ah, wéilt ech awer net méi als, als Favorite Game nee, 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 net. Oh, Sekiro war och sau geil. Ech sinn awer och gären, ech ginn awer och gären ëmmer erëm bei WoW zeréck. Also. Also dat kann ech och zu Minecraft soen, do ginn ech och ëmmer gär erëm zeréck. Ja, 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 ja. Ech iwwerleeë soss nach, wat mer nach hunn. E Spill, wat mech vill geprägt huet, dat war GoldenEye fir op der N64. Do wosst de schonn a klenge Joren, dass de Geheimagent Ey, wëlls dat ginn. hunn ech als Kand hunn ech dat duerchgespillt. Ech hunn dat elo eng Kéier probéiert duerchzespillen. Dat ass net méiglech, gell. Ech hunn et op der Switch och eng Kéier probéiert. Ass. Ech si bis an dee Schäissdreck komm, wou s de mam Natalia do an där Dschungelbasis do bass, wou s de hatt muss beschützen, während hatt den de PC do hackt. Dat ass onméiglech! Da gehei mer d'Granaten op dech, déi Wichser! Entschëllegt, wat maache mer elo? Waarde mer elo bis den Tom d'Spill erofgelueden huet? Mir kënnen awer eng. 35 Prozent. Mengs du, du kanns Valorant spille während deem d'Spill erofluet? Uff, dat ass awer elo. Äh, da muss ech Valorant nach eng Kéier starten, da kucken ech, ob, ob wierklech elo Valorant läit. Dat war witzeg hei, Choo Choo Charles, dat war ulkeg. Dat hunn ech einfach zu 87 Prozent Trophäen. Onangenehm. War dat Horrorspill, nee? Ja, entre guillemets Horrorspill. Obwuel den Zuch schon zimmlech onheemlech war. Ech hunn do eigentlech de ganzen Déngens als Gameplay opgeholl. Ni eppes draus gemaach. Ech hunn d'Datei awer nach. Se waart eigentlech just drop verschafft ze Ja, ginn. lo, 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 lo gi mer gewuer, ob Problem am Bild, ob dat eppes mat Wellung ze dinn huet oder oder net. Hm, Momentan gesäit nach gutt aus. Also, Momentan ass d'Spill och nach net Vollbild. Elo ass et Vollbild an gesäit. Nee, voilà. Voilà, do hu mer et erëm. Wisou ännert mer Valorant dann ëmmer meng. Ass d'Opléisung vläit falsch bei Valorant? Das kann sein. Check das mal. Dat hat nämlech en Update gemaach an do war bei mir op d'Opléisung och anescht. Was hu mer dann hei nach fir sou ähm Epic hunn ech och esou vill gedownload. All Kéiers Wat ass wann dat do da fir eng komesch Opléisung? All Kéiers wann erëm iergend e Spill gratis am Epic Store war, dann war ech drakomm. Äh, also hunn ech gedownload. 3840 mol 2160. Ech kucken och elo grad hei einfach nach 16 zu 9. ähm, uh, eppes wat mech och ganz krass iwwerrascht hat, also wou ech net mat gerechent hat, dass et mech esou géing kréien, war äh, Tetris Effect als ähm, am, am VR. Ah, ech weess grad net wéi eng. Äh... Kéints du mech op mengem YouTube Account Gamerjo abonéieren? Dann warten Eng Sie mal. Opléisung muss Dann warten hielen. Sie mal. Ah, Mir do, si jo, mir si jo net 1120, esou. Mir si jo net esou. Ech, äh, ech gi mol kucken. Mir kënnen dat elo direkt hei kucken. Ah, et loung tatsächlech einfach op, un der Opléisung. Alter, wat e Kack. 15 Do spillen ech Abonnenten. och Kuck, wahrscheinlech lo hues du besser. der, lo hues du der 16. So, soll mer eis mol direkt e Video ukucken? Hues de e Virschlag, wat mer eis sollen ukucken? Da waart, ech muss awer dann hei a Valorant erausgoen, da muss ech an Just Chatting. So, bei mir ass e bësse Party an der Panz, ech soen der wéi et ass. Sinn Drauwen. Dat ka sinn. Ja, dat ka gutt sinn. Sou, hei sinn 2, 4, 6, also ok, 4, 11 Videoen. Oh, Alan Wake 2, ja stëmmt. Ech huet mir grad nach eng Schmier maa mat Fleeschzalot, mee et ass awer elo bësse spéit schonn erëm. Ei, eng gutt Fleeschzalot. Sou, da stellen ech hei erëm ëm. Ech krut elo hei nach keng Äntwert, wat fir Video eis mer sollen ukucken. Dann kucke mer einfach mol dee leschten. Soulaangs du de Video kucks, ginn ech nach eng Kéier kuerz eng Müsli maachen. Ech mengen, ech muss geschwënn och nach eng Kéier op d'Toilette. Ech weess net, wat lass ass. Et hätt fir eng länger Sitzung ginn, mee ech wollt net ze laang doënne bleiwen, mee ech hätt vläit sollte méi laang bleiwen. Wat dann do ënnen? Wat gees dann net? Mee well ech fir d'éischt e Kaff, a well ech erofgaange war fir d'Kaffismaschinn unzemaachen, fir dann op d'Toilette ze goen, fir dann e Kaffi ze maachen, fir dann erëm eropzekommen. Ja, elo ass et dem Kaffi seng Schold, gell? Ja, dat kann och sinn. Well Dat ass awer witzeg, wann ech moies opstinn, muss ech net op d'Toilette, gell? Ah, du hues dee Watermark do dran. Soubal ech op der Toilette sinn, dann, äh, op der Toilette, op der Aarbecht sinn, muss ech bemol. Oh, super. Wat? Oh, was elo? Tja, schwätz du net gären iwwer. Hues du de Video elo geläscht? Hues du dee Video elo geläscht? Stullgang. Ok, da kucke mer en aneren. Einfach spontan e Video geläscht. 45 Prozent. So. Okay. Dun, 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 dun. Okay, wo können wir hier Also muss wirklich äh, carrément so, so Let's Plays, ne? So, so Oldschool Let's Plays. Ähm, witzeg. Kënnt direkt en Zombie an, wann ech ëmma, kënnt en Zombie an drun. Oh. Wieso ech dat elo soen? Ähm, et ass, ech fannen, ech fannen et mega gäil, wa Leit, wann, wa jiddereen, hues de Verbesserungsiddien? Mä pass op, ech probéiere grad e bësse meng, meng Gedan Gedanken dozou ze sammelen. Also muss ee sech och ëmmer e bësse selbst bewosst sinn, wat gekuckt gëtt, ne? An Dat, dat fënnt een awer esou raus. Ech wëll elo net soen, maach dat do net, well blablabla, well dat ass Quatsch. Du muss e bëssen, du muss halt esou Saache maachen an dann fënns de dech iergendwann eran. Dann fills de dech iergendwann och e bësse méi wuel an denger Haut, fir déi Saachen ze maachen. Fir mech war dat am Ufank och ganz onangenehm. Ech kann der, pass op, ech kann der direkt en haarde Vergläich emol maachen. Ech weess net, ob s de der déi, déi Saachen ukucks. Also ech denke jo mol, dass de déi Saachen och elo gesinn has, déi ech gemaach hunn, wa mer elo den haarde Vergläich zéien, wann ech elo op mäin éischte Video ginn, an dat war nach net deen éischte Video, deen ech jeemools gemaach hunn, well déi si scho laang geläscht, well ech mer se net méi konnt ginn, an deen do kann ech mer eigentlech och net méi ginn, mee. Se gehéieren awer e bëssen dozou, dowéinst loossen ech se. Hallo an häerzlech wëllkomm zu Filmléift, haut mam hauseegene Parasit vu Marvel. Also elo ouni, muss elo net, wat hunn ech dann hei gemaach? Sou déi ganz Zäit, oh Gott, oh Gott, dat ass schrecklech. Ok, bon. Kënnt e mam Symbiont Venom a Beréierung. Wéi dat Ganzt da weidergeet, kënnt dir iech jo dann am Kino ukucken. Lo kann ee soen, dass Venom net. Bon, wëll brauch elo net hei mäi mäi Kanal ze kucken, mee einfach just fir fir Vergläich, wéi esou fir mech den Ufank war. An ech hat och déi ganz klassesch Let's Plays gemaach am Ufank an dat war halt schleppend an dat ass net vill gekuckt ginn. An, mee et ass awer wichteg, dass de déi Saache mëss, fir dech e bëssen do dran ze fannen a virun allem och, wéi s de, mat, mat wat s de ophëls a mat wat s de herno schneits an. Wat fir ee Mikro dass de ënnert hëls, well wou ech ugefaangen hunn, hat ech och net dat heiten hei stoen, also do stung och net dat heiten do an ech hunn einfach ugefaangen. Dat huet sech jo lues a lues huet een alles esou derbäi kaf an anscheinend där Horn hunn an dann dann huet sech dat iergendwann entwéckelt an voilà. Ech, also mäin Verbesserungsvirschlag, also du, ech denken déi Verbesserungsvirschléi déi ech dir elo soe si wahrscheinlech déi déi s de och weess. Virun allem deng Audioqualitéit sollt besser ginn an dann, wéi soll ech soen, klassesch Let's Plays kuckt kucken der net méi vill. Dat ass e bëssen, dat ass e bëssen um Ausstierwen. Dat heescht, wann s de dat alles e bëssen, wann s de e bësse mat Videoschnëtt um Gaang bass, kanns de dat alles e bësse méi interessant schneiden. An dann, an da hëlt dat schonn direkt aner Qualitéitsmoossen un. Mee wéi gesot, ech wëll elo net soen, maach dat elo net méi esou. Ech denken, maach dat esou a fann dech selwer eran a fann eraus, wat der dorunner, also wat, ob der dat Ganzt Spaass mécht an ob s de doran déi Energie wëlls stiechen, well ech hunn Gleef mer, ech stieche esou vill, do stécht esou vill Energie an deem, an deem Kanal. A wann s de net richteg Bock hues, dech do eranzeknéien, dann, dann hält dat och iergendwann vum selwen op, dovun ofgesinn. Mee wann s de awer dech doranner erëmfënns, dann, da gëtt dat vum selwe besser. Dowéinster mäi Rotschlag, Maach weider a fann eraus, wéi dir däi Kanal am beschte wäert gefalen. Voilà. Well an éischter Linn muss et dir nach ëmmer am beschte gefalen. Mee et ass en, et ass e klenge Wee. Dat ass, also net e klenge Wee, et ass e relativ grousse Wee, mee wann een do um Ball bleift, da geet dat, da geet dat. Guck mal, looss mer e Like do. Dat kléngt elo sou aus menger Perspektiv, wéi wann, wéi wann dat elo, also wéi wann ech och elo schonn esou um feste Standpunkt wier, wou ech soen, ey, esou, esou an esou muss dat lafen. Ech si jo selwer nach ultra vill um Probéieren an ech kréien nach, ech kucke mer nach selwer, kucke mer selwer ëmmer verdammt vill Tutorials un, fir wéi, wat a wou. Sou. Et ass e ständegt Léieren, ständegt Léieren ass derbäi. Also dat wat se do mëss, den, den, bal dee perfekte Wee eigentlech ass, ähm, wann s de dat do elo zum Beispill géings streamen, du mëss einfach esou Streams an dann schneits de dorauser eben äh, interessant Saachen, déi do passéiert sinn. Also dann hues de, soe mer, soe mer eng Spart vu 5 bis 10 Minutten, wou s de sees, ey, dat war mega witzeg an dat war mega cool an dann schneits de dat e bëssen eraus an dann. Dann wird das schon. Ah, dann äh, da pass mal op. Da pass mal op. Also ech hat jo Moment, also bon, du spills jo Valorant, dat heescht du hues jo PC. Ähm, ech weess elo net. Fir ze schneide brauch en e PC, also. Oh, Jo, jo. Kannst vielleicht och schneiden. So, well wann ech der lo erklären, laang a breet, wéi ee Videoe schneit, äh, wéi ee streamt, da gëtt dat eng laang Prozedur. Äh, iwwerhaapt, also, ja, ech. Ja, bestimmt gutt Tutorial-Video, wou s du Maja, kannst ech hunn virstellen. hei grad een, dat ass den Nilsson 1489 an deen, deen huet mir, also do hunn ech mer ganz vill Saachen ofgekuckt vun deem, dee ganz vill Thema Hardware fir ze streame weist an muss ee scho wäit erof scrollen, awer wann s de Nilsson an esou Stream Tutorial sichs, dann fënns de super vill Saachen, super super vill. Ugefaang mat denger Software an wat s de astelle muss, well dat ass alles net ohne. An wann s der do Zäit hëls an du kucks, du kucks der seng Tutorials un, hei kuck, mit Twitch anfangen ass zum Beispill hei e Video vun him. An ech kucke mer haut och nach ëmmer heiansdo, also nach ëmmer heiansdo, dat ass och esou en domme Saz, gell, ech kucke mer haut nach heiansdo Saache vun him un, déi en erausbréngt, wou ech mer denken, cool, an dann adaptéieren ech déi. Hallo Loris. Sou, wat, wat leeft lo? Nach eng Ronn Valorant, oder? Jo, kënne mer man. Well ech si bei, kucken eng Kéier. Gesäit aus wéi wann ech bei ah 63 Prozent ëmmerhin. Ja, da maache mer nach eng Ronn. Eng Ronn Valorant, jo. Eng Ronn Tarkov, Tina. Solle mer eis elo mol festleeën? Solle mer, solle mer elo mol festleeën? Pass op, mir maache elo eng, eng Valorant. Jo. Ne? Jo. Dann ass jo vläit däin Download fäerdeg. Solle mer eis op zwou Ronnen Overwatch beschränken? Jo. An dann Tarkov. Ech muss lo kucken, hunn ech Tarkov da lo lescht Kéiers installéiert oder net? Ah, ech weess scho wéi dat do elo ausgeet. Ech kucken eng Kéier schnell. Ech hab da sou en Gefühl. Mee Gamer jo, ech mengen do ass der mat mam Nilsson 1489 ass der ass der gutt gehollef. Was dann hei? Dann zitt se entweder OBS erof oder Streamlabs. Ech mengen OBS ass besser wéi Streamlabs. Ech streamen zwar déi ganz Zäit mat Streamlabs, mee ech si lo esou, ech si lo esou kënneg do dowéinst an 't geet meeschtens. Binge sichen. Iwwregens sinn grad 8 Zuschauer do, ass dat net top? Ass dat net top? Do kéint een dach emol eng Kéier hei e Gruss an d'Kamera. Loris, wéi fënns de mäin neit Objektiv op der Kamera? Kuck der dat un. Ah merde, ech ginn ëmmer op dee falschen. Sou, do. Kuck der dat un. Ass dat net wonnerbar? Wat elo heirunner aneschters ass, ass, meng Keylights sinn ganz wéineg opgedréint, nëmme fir bësse Luut ze maachen, och dass een den Hannergrond besser gesäit. An dat Objektiv, dat fänkt besser Luut an, dat heescht mat minimaler Beleuchtung ass d'Bild awer nach ëmmer verhältnisméisseg hell. An dann ass dat esou, dann huet dat halt esou hei esou en Höhleflair, weess de, ass net méi esou iwwer extrem hell. Monte gëtt, Monte gëtt neidesch, jo. Dat dat hei ass monter op Wish bestellt. Ja, feelt nach den Aquarium. Feelt just nach den Aquarium. Wann ech ënner der Stuff streamen, da kann ech kann ech en Terrarium als Hannergrond man. Dat wier da wierklech, Ja. dat wier, ja. Näischt géint deng Schlaangen, awer déi beweegen sech halt net sou vill wéi Fësch. Wouhier wëlls du wëssen, wéi sech meng Schlaang beweegt? Wouhier wëlls du dat wëssen? Hä? Ja ok, déi leien, wann ech se gesinn, gesinn ech se net, well se meeschtens an hirem, an, an hirer Höhl leien. True story. Aber wann een, wann se sech bewegen, dann ass et tatsächlech interessant. An impressionant. Jo, och wann se, wann s de ëmmer mengs, oh, lo fält se gläich erof do, an hei ass et och de Fall. De Fall, verstees de? De Fall, ha! Wéi war dat elo mat Tarkov? Papa Palpatine 07, Sass. Jo, sass. Ech ginn eng Kéier just chatting, ech ginn, ech wiessele just eng Kéier hei d'Bild. Oh, na cool, do ass keng Kamera dran. Was macht er denn? Was macht der Mensch denn? Escape from Tarkov. So, wat maache mer da lo? Ech waarden nach kuerz op däi Brudder Escape from Tarkov gedownload huet an da spille mer Valorant. Mécht Sënn, ne? Mega. Code per Mail Ech hunn och Reptil. Ech hat, ech war elo, ech war elo kuerz irritéiert, wou geschriwwen huet, ech hunn och Reptil oder Reptile. An ech hu kuerz missen iwwerleeën, wat ass Reptile? Ech hu einfach direkt mol u PC-Hardware geduet. Ech hunn net esou geduet un en Hausdéier. Et war, ech war elo an engem ganz anere Film. Ok, wat hues de dann? Bestëmmt eng Agam oder sou. Dat hu ganz vill Leit. Den Zwergbartagam. Äh, si mer mat Agam guer net sou falsch, gesäis mol. Kéis, wéi ass dat elo? Ja, lo waart mol. Wéi, wat mëss de dann? Äh, installieren. Ah, fuck, d'Spill ass net installéiert. Oh nee, du hues just den, oh, du hues just de Launcher gedownload. Mol net. Ah, och mol net. Du hues just dat hei gedownload. Nee, nee, ech hat guer näischt gedownload. Ah, okay, gutt. Jo, gutt. Dann ass Escape from Tarkov heimadder Wéi grouss fäerdeg. ass d'Spill dann? Jo, hei, du bass elo am gaang Overwatch ze downloaden, da wëlls nach Escape from Tarkov downloaden a währenddeem zocken. Also, däi PC, deen ech der zesummegebastelt hunn, ass jo net esou schlecht, awer. De Ventilator, dee leeft op Héichtour. Nee, et geet. Et geet. Hien Wobäi heescht ech muss soen, en Spikey. hält. Hei, de Spikey, den Zwergbartagam. Wobäi ech muss soen, en hält d'Temperatur mega gutt, de PC. Jo, ech hoffe jo. Jo, et si jo och een, zwee, dräi, dräi, véier Lüfter drin. Fënnef, véier, véier. Plus nach déi zwee un der Grafikkaart. The Mind Over, hello! Sou lues trudelen d'Leit erëm bëssi eran, dat freet mech. Sou, wisou kann ech hei bei Valorant net Play drécken? Was was los, Leute? An wisou ass da grad kee Bild bei dir am Stream? Sou, ja, entschëllegt, kann ech och emol. Ah sou, dat ass och nach net gewollt. Sou. Der Profi, Digga. Okay. Prozent, dat geet jo awer. Dat geet duer fir eng Ah, Valorant. ja. Valo, Valo, Valorant, Valo, Valo, Valorant. Ah, de Loris. Sou, lo kriss vum Loris d'Panzgrapp, well s du Escape from Tarkov net gedownload hues. Moment, ech melle mech just eng Kéier schnell un. So, Mike, ich mein, hei unten ginn ech Toilette an da kann man weiter. Wieso kritt ech da lo Valorant net gestart? Lief mol bei mär. Kritt ech erëm sou Verifizierungscode geschéckt. Och Mensch. Et ass zwar nach op, mee ech kréien et net zou. Ech mengen, ech muss de PC eng Kéier nei starten. Nee, nee, de Stream-PC leeft dach nach. Stream-PC leeft nach. Ech muss just dem Case säin zoumaachen. Muss wierklech eng Kéier nei starten. Ech mengen, de Launcher huet sech iergendwéi opgehaang. Sou. Gutt. Sou, dann dee gëtt miniméiert. Miniméiert? Nein, ja, so minimieren, ja. Wieso ass da lo dat Bild fort? Das aus. Also, oh, Merd, nee. So, Valorant. Oh, Mensch, dat ass awer staark. So, an dann äh, sinn ech bei Dat ass Valorant. buggy. Ah ja, den Task Manager hätt een nawell och kéinte probéieren. Dat war natierlech, äh, dat wier e gudde Krack méi intelligent gewiescht, mee ech, äh, jo, sinn heiansdo schlecht am Denken. Kéint ech elo hei geschriwwen, wat ass dat? Hi there, how are you doing? Löschen. Dat héiert ech, dat héiert scho rëm, äh. Mehr in Spam-Ordner verschieben. So, ciao. Gott, Nu war es guer kee Instagram Spam, ass herno war iergendeen, dee lo traureg ass. Grousse Also an de Fan. Mails. Mäin eeschten, mäin eenzegen US-amerikaneschen Zuschauer. Hey, how you doing? Gelöscht. Gelöscht. Deen hätt dech lo kéinte grouss erausbréngen do. Ja. So, dat gesäit sech scho mega assi un, mee ech geheien d'Fläsch net op de Buedem, mee ech geheien se op d'Couche. Well da stéiert se nämlech hei net. So. Ech man dat och ëmmer mat mir selwer. Ech geheie mech och ëmmer op d'Couche, well do stéieren ech och net. Ey, soubal ech leie sinn ech, sinn ech, schlofen ech an. Ech kann näischt am, am Leie kucke, gell. Ech hunn dat och. Ech ka ganz gutt leien. Ech kann, ech kann, ech huele mer ëmmer vir, komm, kucks nach eng Kéier zwou Stonnen Netflix. Aus enger, aus der hallwer Stonn, aus der zwou Stonne gëtt vläit eng Dräivéierels an da sinn ech ageschlof. An dann erwächen ech iergendwann an der Nuecht, Netflix leeft nach ëmmer. Ja, oder huet mech, oder de Fernseher ass einfach aus. Sind sie noch da? Ja. Sollen wir einen Krankenwagen rufen? Sou, äh, wat ass da lo mat Valorant? Ja, entschëllegt, ech hunn de PC nei gestart. Oh. De Mind Over huet e Pro-Tipp. Einfach net aschlofe, Kappa. Wow, merci. Verhalen ech mer. Moment, lo maache mer hei esou. Nee, äh, mäin Tipp wier jo, ech, ech leeë mech einfach net méi. Ech muss Ja, einfach net an halt. d'Horizontaalt beginn. Nee, 90 Grad ginn duer. Ech muss hei ëmmer eng Kéier. D'Been däerfe leien, de Rescht net. Hei mécht mer ëmmer Misär, dat äh, zwee Screen capturen do, also dat Screen duplizéieren do mécht mer bei der Valorant-Opléisung ëmmer Misär. Was elo? Iwwerhaapt Screen, ech ech Hä? wier iergendwéi sinn ech der Meenung, ech bréicht awer nach een drëtten. Vill Leit virun der Dier stoen. Mengs de, 't ass e Kult? Da ech sinn och blöd ne, ech hu virdru gemengt ech hätt eng Sireen hei héieren ne. Dat ass d'Sireen hei am an der Lobby, also am Startbildschirm vum Spill. Nee, ech Komm hunn ech goe mol eng Angscht. Kéier an de Shop, ech war haut nach guer net an de Shop kucken. Herno ass et e Satanistekult. Da kanns du Dem ophalen hei déi Robin ganz säin. Zäit hannendrun hin an hier ze lafen? Dem Robin säin ellent Messer. Also entschëllegt Robin, falls de dat elo héiers, mee dat Messer ass einfach net schéin. Guck mol, de Loris spillt mat. Kucken hei nach de Finisher vun der Sheriff. Scho mol ee manner vun deem mer ugeflamed ginn. Also ginn ech elo mol vun aus. Ech hunn haut nëmme, ech hunn haut nëmme Crab am Shop. Ech hunn haut wierklech nëmme Crab am Shop. Ech mengen, wat ass dat do? Wat ass, wat ass dat? Was soll das denn? Ech hunn och, ech hu bal gekrasch, sou schlëmm war et gëschter. Ganz éierlech, dat do keeft dach keen. Huet iergendeen déi Waff do kaf? Wéi eng? D'Frenzy? Achso, ah ok, ech hat gemengt, et gees elo mäin Shop. Déi sinn zwar bëlleg, déi Skins do, awer sinn och net schéin. Nee, wierklech einfach net. Dat keeft dach keen. Äh, déi fir d'Sheriff, déi ass natierlech schéin. 875, waart, looss eis elo mol kucken. 875, dat heescht mir bräichten. Mir sinn awer nach eng Kéier 20 Euro. Ja, muss 10 Euro investéieren. Muss einfach 10 Euro investéieren. 10 Euro fir dee Crap? Ja, kanns du net mol upgraden. Da fand ech dee vun Wie der steet Sheriff dann fand am ech schéin. Ranked, wann Comp gespillt gëtt? Ähm, jo, jo, also de Case hat gëschter Ranked. Ja, ech hunn es lo scho genuch dovun. Kuck, déi Waff gesäit aus, wéi wann se Eeër hätt. Kuck, esou Sak mat zwee Eeër hei. Ech fannen, gesäit e bëssen dono aus. Bäh. Dat ass eng Waff mat Bullen. Spectre ass och net schéin. Also, ah, wat heescht net schéin, awer lame. Déi do Bulldog spillen ech net an fannen ech och esou lo net besonnesch. Also, Do Frenzy ass ass schéin, okay, mee ech spillen keng awer Frenzy. Phantom do spillt kee geet, Schwäin. dat do geet. D'Galien ass natierlech schéin, déi Nautic. Ah, du kucks do an deem, an deem Deel. Ja, ech hunn, ech hunn just do 4 Skins, wat maan ech dann do? Am Angebot, ja. Jo gutt, huet jiddereen ëmmer nëmme 4 Skins. Da ass eng Kéier d'Messer, dann d'Sheriff, d'Frent, Frenzy an d'Phantom. Ja gutt. Dat eenzegt wat ech do wierklech Ah, vill wat? spillen, wat ech do mol heiansdo spillen ass d'Sheriff an déi huet och e gäile Skin. Also. Ja, déi ass wierklech schéin. Weis mer d'Messer eng Kéier. Ah, dat ass dem Robin säin, okay. Ja, dat ass dem Robin säin säi Schwéier. Ah, ech fannen et net schéin. Ech fannen et wierklech net schéin. Du häss awer mäin Invite wéinst kéinten unhuelen, so. Ah, entschëllegt. So, ech hat. Jo. Agenten. De Bulldog Skin ass gutt wann ee keen huet fir ze schwätzen. Dann schwätzt op mannst d'Waff mat engem. Ass dat wéi bei hei, wou war dat bei Staark, Cyberpunk? ganz staark. Dee war net schlecht deen do. Jo déi schwätzt mat engem déi Waff. Dee dee war dee dee koum déif deen do. Sou, ech starten, ne? Dann stuerten si mar. Stuerten? Stuerten. Oh, oh nee. Was dann? Glas am Regal. Oh. Ech hunn déi zwee Horrorfilmer op Apple TV kaf, vun deenen den David Hein do geschwat huet. Jo, sou Horror, Slasher, Psycho-Dings. Vun enger Trupp u Leit, déi e Porno wëllen dréien an do e bëssen un déi falsch Leit geroden. Oh. Do gëtt et e witzege Film, also eng Komödie mat engem Pornodréi. Wat war dat? War dat net bei Bad Neighbors, wou hien ee wëll e Por, wou si wëllen e Porno dréien? Nee, war net bei Bad Neighbors. En huet esou just ënnert d'Dier gepasst, ganz genau, ganz genau, esou just. Match gefunden. Matsch gefunden? De Matsch? Ja. Ass den zu Remmerech. Ja, mir soten zwar elo mat mat Ranking, mee ech sinn och elo kee Risefan ëmmer kompetitiv ze spillen, ne? E Serbian Film? Nee, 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 nee. Nee, nee. Sinn ech kee Fan vun. Sinn ech, dat ass net dee, wou ech mengen. Deen een heescht X, einfach, einfach X, an elo ähm, de Prequel dozou heescht Pearl. Serbien Film sinn eraus. Net meng, war net menges. Ja gesinn ech och esou. Gesinn ech och esou. Onnéidegste Film, deen ech jeemools gesinn hunn. Ja. Ech hat scho vu Leit héieren, déi dat gutt fonnt hunn, déi oh, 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 mega krass an esou. Pff. E Serbian Film. Et deet mer leed, ech fand absolut geschmacklos an. Wéi déi Filmer, wou d'Leit ëmmer soen, d'Leit sinn, hunn missen de Kino verloossen. Nee, e Serbian Film ass einfach geschmacklos. Dat ass einfach egal wat, dat brauch kee Mënsch. Okay. Nach ni héieren. Du hues nach ni eppes vum Serbian Film héieren? Ech mengen net. Oh Leute. Oh Leute. Match gefunden. Leute. Er kennt jo gar nix. Wierklech net. Da kenn ech se och net. Jo mir hunn deen och ni gekuckt zesummen. Ech hunn deen och net fäerdeg gekuckt. Ech hunn ech hu virdrun um Fernseh um Fernseh um Fernseh äh, eine Rei die eine Reise nee die, die, eine unglaub die unglaubliche Reise in einem verrückten Flugzeug oder wie auch immer Den ass gutt. Heescht. Ech hunn dee Film virdrun nach ni gesinn. Dat ass jo sou Den ass domm mega. alles. Dat Den ass ass jo mega. alles. Mam Probier Auto mol aus. mam Autopilot. Ech hu schonn. Nee. Ah, mir hate ah, okay. Dat hat ech guer net matkritt. Nee, sorry, Kon Äh. kënschtleresch Fräiheet hin oder hier, mee esou eppes brauch keng Sau. Ech stëmmen der zou. Ech stëmmen der absolut zou. Absolut. Ah, du bass sou domm, dass de frecks. Sou blöd ass dee Film. Den Autopilot hunn ech gutt fonnt. Beruhigen Sie sich! Steet se all an der Rei. Den hues du och nach ni gesinn. Dee kucke mer eng Kéier. Dat ass esou e gudde Film. Den heescht op Engl den heescht op Englesch jo och nëmmen Airplane, mengen ech, nee? Airplane, ja, ja. Ja, Oder Plane, Airplane. Sogar, Airplane. Op Däitsch iwwersat Die Reise, die verrückte Reise im unglaublichen Flugzeug oder sou. Nee, eine unglaubliche Reise in einem verrückten Flugzeug. Ja, oder sou. De Marc hei. De Film mam Fliger ass mega. Ganz genau. Mä ech hat, ech hat gemengt, dat wier, dat, ech hunn ee Moment gemengt, dat wier e Mel Brooks Film, weess de, well géif vum Humor hier géif et passen, ne? Awer et ass nach e bëssen, et ass nach driwwer. Ähm. Mam Autopilot, wou hatt erëm muss opblosen, da fëmmet se eng zu zweet. Tina, kucke mer deen? Oh. Tja, do Mee kënnt op ee jidde Geck nom Fall, aneren. op jidde Fall iwwer de Film X an Pearl kann ech elo nach näischt soen. Ech hu just Positives héieren, awer ech ka lo nach net soen, ob ech se elo wierklech gutt fannen. Ech muss mer déi elo, kuck ech mir déi Tage an. Tina, spannend ass awer, dat ass ee Film, dat ass e Film, dee kéints de haut net méi esou bréngen, dofir géifs haut an de Prisong kommen. Ganz vill rassistesch Witzer. Ja, An och dowéinter dat hunn klengt, ech, dowéinter hunn ech jo dat hannert klengt mer Meedchen. Eine schrecklich nette Familie an der Blu-ray-Box stoen. Nach dat klengt Meedchen, Ich nehme meinen Kaffee schwarz, so wie meine Männer. Ich liebe meinen Kaffee schwarz, so wie meine Männer, sou war et. Esou en klenge Meedchen. Mega gutt. Oh shit. Also se kommen op A, also du wëss Bescheed. Ah, merci. Ja, dat do ka jo elo rëm nëmme schif goen. Dech huet een net héieren. Spike platziert. Du hast gut gekämpft. Oh, wéi domm. Wéi saudomm. Oh, Tina, du hast nach 4 AP. Letzter lebender Verbündeter. Oh jo, wieso zwischen do gemaach? Team Ass. Oh. De gudden alen Naked Gun Humor. Sei weiterhin unser Auge, Sova. Oder wann Air Israel lant. Dann fliege Ja, dee Film ass, dee Film ass och einfach de Glanz. Kannst, kannst Air du net Israel, dat hat ech, ka sinn, dat ech sou grad net gekuckt hunn. Dono koum nach äh, dat mam Raumschëff. Wéi heescht deen dann? Spaceship op Englesch, ech weess et net. Dat selwecht wéi sou an engem Raumschëff. Also esou wéi Monty Python, dat si Saachen, dat kënnt och alles net méi erëm. Also op jiddwer sou, sou Filmer. An dann si se an deem afrikaneschen, afrikaneschen Duerf fir ze hëllefen, ne? Se Also kommen op fir C. Entwécklungshëllef, ne? An da sinn dat natierlech, kënnen déi natierlech Profie Basket spillen all. Oh, dat ass esou domm. Spike platziert. Entschëllegt. Bitte. Letzter lebender Verbündeter. Oh, Ja, ech nee, wat schéissen och wéi en Af. witzeg. Kenns du dee Video, wou den Okay, Af ich da hab nur d'AK so am Grapp huet? 87 Granaten übrig. Hoffentlich reicht das. Sou Marc, lo si mer hei an deene gudden alen Arena-Shooteren. Ech freeë mech elo schonn op Overwatch, weess de Oder pass dat? op, datt de Petz net erakënnt. Dat huet sech wierklech esou zum zum Meme etabléiert. E klengen awer awer et ass een. Hm, hunn dech net, wéi et schéngt. Also die sind zwar gut, die do, gell? Wieso waren die do zu zwee? Wieso? Dierfen dat net. Oh, die sind zwar net schlecht. Sou, muss weider schaffen loossen der Lurk. Ech soen der villmools Merci an vill Spaass beim bei der Schaff. Si frou dat ech haut net hu misse schaffen. Spike platziert. Wir sinn elo op C, ne? Jo, oder B. Weess een net, ne? Dat do kléngt no C. Ja. Boah, du bass zwar do elo laanscht gaang, Letzter lebender wéi wann näischt Verbündeter. gewiescht wier. Hätt och elo kéinten een an där Nisch stoen. Ja. Portal geschlossen. Erwischt. Deen trëfft zwar net schlecht mat der Marshall, dat muss ee elo mol einfach sou soen. Sucht euch ne hübsche Waffe Ech treffen aus. halt einfach näischt. Gegner auch was Ja, davon do gëtt hat. ëmmer eng, do gëtt ëmmer eng fatzeg Schläif. Ech hunn net mol. Ja. Déi wierklech gudden Aim, déi do. Also, An ech net. nee, du guer Ech net. soll net. Ech soll net. Ech froe mech, hätt ech dat do och iwwerhaapt streamen? Dat ass einfach nëmmen eng Blamage. Eine Blamage. Dat ass iwwerhaapt mol eng eppes. Ja, du weess, Overwatch, dat gëtt herno, dat gëtt e Reinfall, ne? Ech kennen déi nei Helden net, ech. Dat ass scheißegal. Nee, ech weess net, herno lafen ech och erëm do an iergendeng Ult oder sou. Bass du net manner kompetent wéi hei? Dat kanns du lo huelen, wéi s du Nee, da wëlls. spillen ech erëm Reaper an da geet et. Jo, well s de als Reaper och ëmmer sou ongeschloe waars. Ja, da weess ech awer och soss net wat spillen, ne? Ah, du ass een op A. Da si virdrun einer aus dem Spawn komm. Spike platziert. Oh mein Gott. Pass op, pass op, pass op, pass op. Na, ech hunn e Kill. Einfach Headshot, geil. Ich heile dich. Oh nee, ech gesi grad e en Rap Battle Video mat der militanten Veganerin. Oh nee. Oh, dat trëfft een zwar och, gell. Ah, furchtbar. Ja, naja. Boah, ich hasse mein Leben, Alter. Ja, dat do gëtt flott. Oh, dat do gëtt egal wat. Ja, den Download ass gläich fäerdeg, da kënne mer den nächste Spaass spillen. Ech hu bei, ech hu bei Overwatch Spaass, mir egal wat der maan. Ech si frou fir Overwatch ze spillen. Jo, dann heals de eis. Ech. Ech chargen erëm mat Reinhardt eran, dat gëtt wonnerbar. Ech kann och iergendeen Tank erëm spillen. Ich muss was in die Luft jagen. Nee, ee vun iech zwou Einfach muss schon Roadhog oder entscheeden, sou. ween, äh, wee lo Tank spillt. Ah, de Mike ass besser. Kein Entkommen! Granate! Spike in Mitte. Für Mitte. Ein Gegner übrig. Oh, was? Wo ass denn dat? Spike platziert. Sinn direkt erëm do. C. Letzter lebender Verbündeter. Tina, pass op, dee steet lénks ëm den Eck. Riets ëm den Eck. Lénks? Riets ëm den Eck, riets ëm den Eck, ja, ja. Géien diffusen, Tina. Ja, ech sinn am Wee. Uh, entschëllegt. Wat schreift hien an AFK? Ja, ja. Aufwind. Hm, ich Lasst mein, eure Mike ass Sinne um zum Leben erwachen. Toilette. Need this to win. Ich mein, de Mike muss eng Ronn aussetzen. So Tina, dee Fliger-Video, Fliger-Film kanns wierklech kucken. Mhm. C kënnt mol een. Oh leck, C sinn der zwee Stéck nach. Ja, déi planten nach op C. Spike platziert. Oh dat Spill ass sou scheiss. Ein Gegner übrig. Oh Tom, dat leeft! Et ass nach een do, gell? Jo. Lul. Ah, gesäis de, knapps spillt deen heiten eng Kéier net mat, da geet et. Wat hues du elo grad gezunn? Ech wat war dat do da lo? Mega béis! Mike, has du eng kuerz Zäit opginn oder? Einfach, einfach Has du kuerz äiskal. zäiteg opginn? Es gëtt ech ginn, well dat huet kee Wäert. Jo. Ja, kuck mol wéi lo éischten ass. Ah, dat ass awer mat enger Ronn duergaang fir éischten ze ginn. Knapps ësst eng Schossel Drauwen, hä, da geet der Strapp ze séier. Ja, Tina, kanns du kucken. Ech kéint e ganze Stack Drauwen iessen, also esou gutt leeft meng Verdauung net. Vläit kee ganze Stack, mee du weess, eng ganz. E ganze Wéi Wéngert. nennen déi? E ganze Ganze Wéngert. Wéngert. E ganze Wéngert frëss de. Einfach duerchfreesen. Iwwer, ja. Ja, nee, dat ass elo enke zeréckgelaf. Putain, Mann. Chill, Bro. Oh nee, da steet do nach een. Oh Mann. Äh, duerch du mir. Letzter lebender Verbündeter. Team Ass. Dat ass Schäiss dat do. Sie wollen einen Kampf? Dann sollen sie einen bekommen. Dat ass net fair, ech si grad gehandicapt. Mat Duerchfall. Nach ëmmer. Oh, Duerchfall, Mann. Et ass, soe mer mol net, et ass, et ass, et ass keen, et ass net esou, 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 awer et ass schonn esou, et ass an Awer scho sou, et ass e bëssi, am Bauch ass e bëssen eng lass an, weess de, dat ass esou, dat ass esou eng Situatioun, wou ee seet, ey, du bräichs elo vläit e bësse Gedold op der Toilette, mee ech hu grad einfach, ech hu grad einfach déi Zäit net. Du schéngs eng stabil Verdauung ze hunn. Jo, also wa bei mir eppes klappt, bei mir klappen zwou Saachen, dat ass eemol de Schlof an dann d'Verdauung. Zwou Saachen, mat deenen ech kee Problem hunn. Schlof klappt bei mir meeschtens och, Verdauung. Oh, da bist du an dem klengen Raum. Oh, ech si grad, ech sinn haut esou, ech sinn haut esou schlecht, dat ass net a Wierder ze faassen, gell. Letzter Oh lebender fuck, war Verbündeter. ech e bëssen. Zeit für einen Ech hunn Sprung. hien einfach geretzt, gell. An hien ass einfach guer näischt. Ja, ah, weess ja. Tina, hues du en ASP Mee bon, e kuckt alt wéinstens net op den Handy, wann e Das et war kritt wahr. alt wéinstens mat, dass e geretzt gëtt. Kuck mol, wéi en d'Ae verdréint, kuck mol, wat de Grimasse schneit, ass schrecklech. Mat. Spike platziert. Am kritt en NT vun mir. Check. Nee, kritt en net. Sprengstoff? Check. Langeweile? Mit mir eher nicht. Ech man eng Echo. Brauchs de eppes? Ech hu Geld. Bëssen. Ah, ech hunn och just nach Oh, oh, net méi sou 550. ganz Et vill. geet. Dass wa rëm zwou Ronnen da rëm net lafen, Ech man dann eng Echo, äh, ass sinn d'Sue okay. rëm fort. Scusi, ech hu geduet, ech hätt méi. Naja. Wou steet Är Eier? Déi kommen souwisou net heihin. Granate! Ein Kill in Farbe. Markéiert. Oh, Mann. Oh, ech hab meng Ult! Wieso sinn ech mat der Ult eragaangen? Ech sinn sou domm! Pardon, klengen Nervenzusammenbruch. Ech hätt zwee Kills mat menger Ult kéinte maachen. Zwee Kills. Ah, dat do wéi steet, jo. Wir sinn Spike op A. platziert. Oh Letzter nee! lebender Verbündeter. Wow. Schalte sie A fort ass se. Ja, fort ass se. Ah. Mega verschwent déi do. Ey, dat Spill, ech kréig Krisen. Ech kréien einfach d'Kris. Meine Kraft versiegt nicht. Wer Hilfe braucht, der soll sie bekommen. So. Trauregerweis hat mer scho schlëmmer Ronnen wéi déi virdru Dat mat deem stëmmt. mat deem mat deem mat deem Aarsch. Schnapp sie dir. Lo kommen se natierlech A, ne? Oder wie oder was? Säit wéini ass dee Sniper net One-Shot? D'Marshall, d'Marshall ass kee One-Shot. C. Also. D'Operator ass One-Shot. Mat der Marshall muss den Header man. Spike platziert. Kein Entkommen! Nein! Schnell defuse. So defuse goen. Gëtt Zäit. Et gëtt Zäit. Diffuso. Welch ein Frevel. Nice! Den. Nochmal in den Kampf. Ich bin nicht müde. Ihr etwa? Ja, lo dréine mer dat do, wäerts gesinn. Lach net. Soubal ech fonnt hu wou ech mäin Aim higetässelt hunn, dann da geet et erëm. Kuck mol ënnert den Drauwen. Sou laang wat? Oh nee, do ginn ech lo net méi sichen. Laang wat? Mä soubal ech, soubal ech erausfonnt hu wou ech mäin, wou ech mäin Aim higetässelt hunn, da geet hei virun. Däin Aim. Ech versta mäin E. Oh so. Pardon. Ja, okay, komm op B oder sou. Oder C. Kënnt een duerch d'Mëtt. Mëtt? Oh mäi Gott, se huet einfach déi ganz Zäit do gewaart, wou ech bei A erauskommen, do an der Oh Erhéijung. nee, wou schéissen ech de Feil dann hin? Ah, scheiß drop. Ech spille grad richteg assi, also sou richteg assi. Ah, ça stinn op all Eck, gell. Also ech spill grad egal wat, awer d'Odin ass emol fort. Ech weess net, war dat dee, war Sova d'Odin? Ech weess et net. Ja. Ein Gegner übrig. Wieso leeft hien dann och elo dohin? Das ist vun aner. Spike platziert. Al erop lo! Okay. Da steet da net op A. Ist och lo geduecht A. Nee, dat ass da net piepsen. Ja, ja, mee dat huet mech och elo gewonnert, well ech hat gemengt, se wieren op A gaang. Dat geet net méi duer. Dach. Wann hie lo net ofbrécht. Netter Versuch, ihr Idioten. Huet meng Waff opgeraf. Letzte Oh, Runde soll vor dem vergönnt, Wechsel. vergönnt sinn. Ver, Gebt ver, die Kohle aus, ah, bevor ich mhm. ein bisschen Da kann e Beute mir awer och eng kafen. Ah, mir feelen der 100. Ja, heen. Merci. Fäerdeg ass, dréinen mer dat wierklech nach. Also, dat ass wéi s gesot hues, mir hu scho mol schlëmmer verluer, gell? Ass dat déi lescht Ronn elo? Mhm. Ah, ech brauch eng Bull hei, weess du, wou s de wou s de eng Ult opluede kanns. Ech wou se hei leien. Ech hat gemengt, se eng Ja, op Bull eiser fir de Säit Bauch leien ze, se also net. fir ze hëtzen. Ah sou, déi sinn ëmmer nëmme bei hinnen. Ja, soss kéints de jo ier d'Ronn ugeet deng Ult oplueden. Ah, merde. Nee, hannert dir läit eng. Ah, wat schéissen ech do e Feil hin, du leefs. Oh, Oh, an der Mëtt. ech mengen, du hues mer d'Liewe gerett. Schwach. Meine Wow. Ult ist bereit. Deen huet mir d'Liewe gerett. Weg mit dir. Ein Gegner übrig. Wer hat's nächster dabei? Dat eenzegt wat den ze maachen ass waarden. Ja. An engem Eck. Ass wierklech onangenehm. Seitenwechsel. Kréien DaVinci net installéiert. Duerf ech froen wat fir eng Grafikkaart dass de dran hues? Well fir Video Editing. Brauchs de mega Leeschtung. Ja, PC muss schon e bëssen eppes bréngen ne. Mee installéiert misst de awer kréien. Mm, wann, wann däi Programm. Oh, oder op B, ja. Kënnen op B goen. Ka sinn, dass de Programm da scho beim Installéiere seet, nix. Nee, du. Oder gëtt en der iergend e Feelercode? Ech net allegueren duerch dat Fënster hei. Dat kéint kritesch ginn, ne? Legen wir los. Ech ginn hei déi aner Ech weess, Säit. op mengem ale PC hat ech Problemer. War den Aarbechts. Yep. Ah, fuck. Granate! Oh! Hindernis entfernt. Ziel bei A gesichtet. Letzter lebender Verbündeter. Oh nee, Oh, ich hasse. Ich hasse das. Mee wat passéiert dann? Dat heescht du drécks op installieren an et passéiert näischt oder wéi? Also wéi gesot, Video Editing ass zimlech PC fuerderend, also dat ass schonn sou den Peak, soe mer mol sou. Ech weess lo rem firwat ech ni méi eppes geschnidden hat, ni méi eppes geschnidden hunn. Äh, well ech eng Kéier e Video relativ wäit geschnidden hunn. An du ass mir einfach äh, de Programm ausgaang. Dat war nach op mengem ale PC. Ech wëll zwar näischt soen, mee dat geschitt mir och haut nach heiansdo. Do Ja. muss de heiansdo, äh, do muss de oft genuch Dozwëscht dozwëscht späicheren, ne? Dat geschitt awer mol gäre bei Videoschnëttprogrammer. Oh putain, ça nervt mat sengem Zerfall! Komme vun hannen. Ah, okay. Ja. Ah, deen huet och nach meng Pistoul. En hat menger Pistoul. Mengs du dir seng oder mengs du net einfach déi selwecht? Nee, en huet meng geklaut. Dat ass einfach ehrenlos. Ehrenloser Bastard. Ehre. Waff an d'Luucht geheit. Zack. Geh weg. Messer eingesetzt. Ah, da rushe mal out. Ah, vun hannen. Ëmmer stinn se an iergendengem verpulltenen Eck. Vun hannen? Ja, hannen do am Eck Ich stoung. hab den Spike. Oh, ze sinn sou scheiss. Oh, déi si sou onangenehm dreckeg. Ass Ja, dat war et och mat menger positiver HD. Uewen am Tuerm steet en. Machen wir mal Marke ein. Letzter lebender Verbündeter. Ah. Dat si meng normal Ragen. Dat so den Dësch schloen. Ech ech hat dat jo schon den aneren ausgeschnidden. Ein Gegner übrig. Drei Kills. Das ist unangenehm. Oh, wow. Alles unangenehm. Au. Hey, guck, ich war diffusen. Äh. Wenn mein Sonarpfeil trifft, seht ihr sie laufen. Ech wëll näischt wëssen iwwer däin Sonarpfeil. Komm mir ginn. So, ech soen iech wéi et ass. Wann hei fäerdeg ass, da ginn ech op d'Toilette an da loossen ech mer e bëssen Zäit. Jo, ass esou. Ass da e bësse Paus am Stream? Jo, dann kuckt Är Iech einfach den Hannergrond un. Lauf, kleiner Knallkopf. Rëm hannen nei Map, gell? Da, da kucken ech op d'Map amplaz. Ah, wéi ëmmer, wéi ëmmer. Merci, Tina. Ah, nee, Flago, den Kopf hat mich getan. Letzter lebender Verbündeter. Info do. So war se an der Fenster. Oh ja, gitt der all gëtt net mat fecken. Al ech muss kacke ma virun. Bleibt angespannt wie eine Ah, ech muss dann wierklech goen, das uff, ah, bëssi Panzwéi. Also bëssi nee nee. Nee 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 nee, dat gi manner Punkten. Ja, vläit och net. Vläit maan ech mer einfach elo vu Roserei ënnert mech. Jo, jo. Ja, geet en Eemer sichen. Jo, nee. Mom! Mom, bathroom! Bereit! Dat ass eng zimmlech akkurat. War zimmlech treffend, ne? War net schlecht. Imitatioun vum Cartman, ja. Ach komm ey. Nervt, mäi Spill ass aus. Bass sécher dass dat net selwer wars? Gutt, elo verléiere mer. Oh jo, ass sou eng Grëssel. Loris, da hate mer bal gewonn. Geet him säi Spill aus. Ass jo net ze gleewen. Hie war dat bestëmmt selwer. Ein Gegner übrig. Nee, dat war ech virdrun op dem Pult gestoungen. Letzter lebender Ah, Verbündeter. kënnt defusen. Oder also de Reyna. Natierlech. Oh nee, lo geet dat och nach länger. Oh nee! Pfeil und Bogen sind schon sehr altmodisch. Oh. Manchmal ist altmodisch am besten. Moolt de Stëft schon. Oh nee, onangenehm. Oh, déi wierklech Panzwéi. Oh, scheisse, Mann. Kenns dat, wann s du am Auto sëtz vun der Aarbecht heem? Oh nee, oh, ja, An du schrecklech. weess, op der Aarbecht denks de, ah nee, komm, ech packen dat lo bis. An da stees de am Lift fir erop an du, oh Gott, nee! Packs grad nach op d'Toilette. Hei, no dëser Ronn ginn ech, hä? Dëser Ronn ginn ech. An da muss du heiansdo kucken, dass, dass ech net aus dem Spill erausgeheit ginn, fir dass ech d'Punkten nach kréien. War dat sou onangenehm, wann der doriwwer schwätzt? Jo, et ass awer hei. Okay, dat war witzeg. Marc, dee laacht sech hei freck dowéinter an ech, ech, mir geet den doud Schweess aus. Oh fuck. Sou. Leute, ich lass mir, ich lass mir Zeit. Tina, pass op dass mäi Spill net Das wat? Oh jo. Ihr seid hilflos. Mir de Mike iwwregens verluer. Ech weess net ob der opgefall ass. Oh, okay. Niemals aufgeben. Auch wenn du allein bist, musst du weitermachen. Alter. Boah, ech mengen et war och freck, hu mir déi Ronn lo gewonnen? Ja! Oh Merd! Oh Scheiss! Et geet ëmmer besser, ja wuertwiertlech, et geet ëmmer besser wann hien net dobäi ass. Ja, dat ass well hien sech konzentréiere kann. Hie wäert esou e Blödsinn zesummespillen. Ich finde sie. Cool Skin Paul. Wien ass de Paul? Weess och net. Gegner bei B gesichtet. Für dich. Ah fuck, hannert eis steet een. Genau. Gegner bei A gesichtet. Ja gutt. Letzter lebender Verbündeter. Team Ass. Team Ass. Oh merde, lo hunn ech de Mike awer iergendwéi. Matchpunkt. Winchilin. Mike ass awer lo rausgekickt ginn. Oh nee. Ah, süd. Schreifs de dran, he had, he has, he had to kack. He had to take a dump. Massive. Ich will gerne wegschreiben. Spürt sie auf. Ich scanne voraus. Ale. War dat do war souwisou. Letzter lebender Verbündeter. Das Spiel wirkt schwer, Spike in Schlecher. C. Weedy. Dir, Dir ass freckt. Déi Dier kann ee freck man? Ja, du kanns äh, metalle Placken op freck man an da kanns du duerchschéissen. Oh. Dat ass bësse wéi déi Dier bei, äh, bei, bei Counter-Strike. Op, wat ass dat? Winchilin. Burrata. Noch 30 Sekunden. Oh. Verteidiger gewinnen. Tja. Wie schreiwen den alleguer? Wie schreiwen den am, am Chat unser alleguer? Jo, wahrscheinlech muss de rëm Dings drécken. App? Nee, dat geet net. Dann da kënnt do an. Ah, Gruppe. Jo, bei mär geet just an an der Gruppe. Boah. Soit. So, an lo Overwatch, oder wéi war dat? Ey, ech hunn déi Ronn mat enger positiver KD opgehal. Ass dat net schéin? War sou, nee, Overwatch. Jo. Overgedöns. Overgedöns. Ass dat elo erofgeluede bei dir? Jo. Ech géif soen. Well Tarkov kënnt der jo net spillen, well dat has du jo net erofgelueden, ne? Jo, dat deet mer, dat deet mer fuerchtbar leed. Nee, wierklech, also. Dat kléngt esou sarkastesch. Ja, ech wollt grad soen. Mee Dat sollt deet et mer awer net. leed, dat deet mer scho leed Dat deet säit mer 3 awer Joer. sou Dat deet mer sou leed. leed. Ech war säit säit 3 Wochen dovun entfernt, dat erofzelueden. Mamm, oh Mamm. Oh, ech hu just nach 115 Megabyte fräi. Jo gutt, Oh da Mamm, muss oh ech. Mamm, oh Mamm. Ganz Tarkov wurde mir eroflueden. Da ist keng Plaz méi. Scheisse. Binchilin. Ja. Nee, ech, ech kann jo eppes läschen. Ja, der spill, weess mir spillen do eemol Overwatch, do 3 Ronnen. An Kann, dunn dat kann spillt sinn. souwisou net méi mat mer. Also. Well ech erëm esou genervt wäert sinn, mengs de? Ja, dat oder jo. Erëm, weess de, se se huele Schëlder raus, ne? Oder well der einfach net kënnt. Tina, se huele Schëlder raus aus dem Spill, ne? Fir dann erëm Helden dranzebréngen, déi een hunn. Mä dann, dann. Hä, vu wat schwätz du da lo? Mä se hunn dach bei Overwatch 2 hate se dach bemol. Jo, dat, dat interesséiert mech awer elo. Lo hues de awer do sou Et eng. waren dach vill ze vill Schëlder dran bei den Tanks. Ok, a ween hu se erausgeholl a ween hu se dobäi Nee, se hu gesat? kee, se hu kee erausgeholl, mee se hunn zum Beispill d'Orisa geännert mat sengem Schëld. Aha. Dat huet jo do elo dat Schëld, mat deem et kann. Ech weess, ech weess et net méi. Ech weess et net méi, Tina. Tina nervt net. Et ass ëmmer gutt, weess de, sou, sou, sou Gerüchter an d'Welt ze setzen, sou Vermutungen opzestellen an du hues säit 3 Joer keen Overwatch méi gespillt. Dat hues du erëm iergendwou einfach nëmme gelies a lo einfach nogeplappert. Nee, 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 ech hunn manner wéi 3 Joer keen Overwatch méi gespillt. Ech hunn Oh, pardon, Overwatch, zwee Joer. nee, ech hunn Overwatch fir d'lescht gespillt, wou Overwatch 2 erauskoum. Dat ass e puer Méint hier, Tina. Kann dat e kucke goen? Tina, ech gesinn hei grad, ech gesinn hei grad den F1 Manager 2023, ne? Mhm. Si hunn dann hir 3 Teammanager do virop. Mhm. Hei, Toto Wolff, Christian Horner a wien däerf natierlech als Drëtten net feelen? Günther Steiner. De Günther. Günther Steiner natierlech. Wat en all, wat en all Team mat méi Succès kéinten dropsetzen. Wat weess ech, McLaren oder sou. Virun allem Aston Martin. Oder Aston Martin oder sou. Ja, mee, war gutt, mee, ja gutt, Günther Steiner ass halt einfach sympathesch, ne? Ja, mee et ass awer krass, wat se maache mam 23, mam neie Spill. Ah, mam Manager oder wéi? Oder mam F1 Nee, mam 23? Haaptspill. Äh, mam Story-Modus ass mer erëm dran, mee ech hat awer soss nach net vill matkritt. Oh Mann. Kënnt eng Art Ultimate Team. Oh nee, ja natierlech, et ass. Voilà, EA hat et lo ee Joer an dann ass et scho geschoss. Oh bitte. Bon, si hu gesot et bréngt näischt op d'Performance, et ass méi kosmetesch, mä bon. Bon, se hat jo och ëmmer scho mol e Game Pass dran, also een. Podium Pass, jo ok. Podium Pass, ja. Mä elo, du has jo am 22 has de jo do sou deen Event Live, wou dann däin domme Männchen do stung an déi Supercars do a blablabla. Ja. An se hunn dat elo alles vill méi erweidert. Bah, mir ass dat zimlech egal, well ech wierklech net oft online, ech hunn am Fong ni online gespillt, wann da war et mol géint de Mike oder sou, mee jo dat ass scho schäiss, also dat dat geet erëm duer, dat geet erëm duer, datt keen keen méi herno spillt, well dat dat ass erëm wierklech just dat awer herno erëm Pay to win ass. Jo, dat An ass dass jo de dat herno wat erëm ech Pack Opening kriss. Maja, dat ass et jo. Ah sérieux? Oh nee. Ob Oh se e nee. Virdeel eraus zitt, weess ech net. Dat hunn se jo gesot, dat géife se net maachen, mä et ass Herno EA, kriss de ha. sou Moto, Motossaachen dran oder wat, Chassis-Erweiderungen oder wat weess ech wat, déi iergendwéi massiv. Ah nee, ech hunn Angscht. Ich hab Angst. Ech hunn 22 awer och net vill gespillt. Net doru läit, datt et schlecht wier, mee ech hat einfach och du ëmmer aner Saachen dotëscht komm. XDefiant kann ech och mol deinstalléieren fir de Moment. Maja, dann hues du elo Plaz. Well Tarkov vill Plaz ewech. Nee, ass net grouss dat Spill. Ok, ech hunn 121 Gigabyte fräi. Voilà, ech mengen et huet mer net méi wéi 20 Tarkov. Soulaang wéi de Mike dann op der Toilette ass, geet et. The Monaco Grand Prix is around the corner. Ah, ech freeë mech awer op d'Course, ma déi gëtt, déi gëtt bestëmmt gutt. Kuck mer déi da lo zu Uewerkuer. Wéi? Kuck mer déi da lo zu Uewerkuer. Jo, kann ee maachen. Ey, ech hu beim F1, beim Manager 22, F1 Manager 22 hunn ech och mol keng ganz Saison fäerdeg gespillt, gell. Ah. Dat ass natierlech schwaach. Näischt fir mech. Ech mengen den 2021 ass dee wou ech am meeschte gespillt hunn. Deen hu mer vill gespillt. Ja. Mam Joé. Ja, den 2020 hunn ech och hunn ech 71 Stonne gespillt. Do hu mer nach, do hu mer esouguer zwee Piloten drop déi net méi dobäi sinn, also indirekt. Ey, do ass den, do ass den Vettel nach bei Ferrari gefuer. An den Ricciardo ass nach bei Renault gefuer. Was los? Da ist er. Ja, deet mer leed, ech hat net mat, also ech war e bëssen ze lues. Den 22, deen hunn ech just 36 Stonne gespillt. Da dieses Problem bei dir im Allgemeinen nicht auftritt, wirst du dafür nicht bestraft. Weitere AFK-Verstöße werden jedoch dazu führen, dass du erst nach einer bestimmten Wartezeit ein Spiel starten kannst. Ich verstehe. 2017 war den éischten, dee ech gespillt hunn. Soll ich ihnen schreiben? Ich musste kacken! Ja. Bitte. 2017, deen hat souguer e Story-Mo-, also deen hat net Story-Modus, mee sou Campagne-Modus mat Cutscenes dran. Dee war. 19 an säit do sinn ech voll an deem. An dem Déngen do dran. Um 17 has mega vill Schof an op déi guer net méi dobäi sinn. De Kvyat oder Kva wéi och ëmmer. Ja den Alonso war do rëm dobäi. An dann hu mer Kubi Kubik nee Keng Ahnung, ech weess net méi wien dat ass. Has du bëssen gekuckt do mat dem 23 Mike? Jo e bëssen, ganz e bëssen. Mat dem Game Pass do, also den Ultimate Team wou se do man. Nee dat hat ech nach net Et gesinn. ass fir ze katzen. Dat ass iergendwéi sou Ultimate Team wéi s de och hues beim FIFA. FIFA. Jo dat ass jo super. Jo wisou net? Da kann ech och mol Packs zéien. Oh, ech hoffe se verschäissen dat Spill net. Oh dach. Hues de schonn zu Diablo Dat war 4. nach eng, dat war nach eng relativ gutt Rei. Hues de, hues de Diablo 4 déi eng Preso gesinn, also déi lescht Preso gesinn? Nee. Pass op, komm eng Kéier bei mech an de Wieso Stream läit dee just mat kucken. engem Megabyte an Sekonn erof? Wat ass dat do dann? Komm eng Kéier bei mech an de Stream kucken. Ja, ech komme kucken, Moment. Also ech si jo lo bei Overwatch dran, ne? Kanns du mir eng Kéier weisen wéi een DaVinci installéiert? Wéi? Ma DaVinci Resolve? Wou si mer da lo do? Nee, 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 do si mer net. Do si mer net. Do ass e, Blackmagic Design, dat misst et sinn. Voilà, deen do. An dann hei, Free Download. Dann sitz dann hei fir, nee, net Public Beta, de Resolve 18. Hues däin Ecran grad net geshared? Also, merci. Hei si mer op der Säit. Paken an der Dechse Datei installéieren. Jo, DaVinci Resolve 18, do, Windows. Jo, do muss ech eng, do muss de eng Kéier ausfëllen, awer dat ass, du muss dech registréieren, awer kostet nix. An da kriss du deng Dateien, déi installéiers de. Kléngt komesch, is awer sou. Ja, ich finde dat hei awer lo net alles aus. Das machen wir aber jetzt hier nicht äh, live im Dings. Ferdinando Alonso a Monaco, wat wéi ee Joer war dat Kéis ass do? nach ëmmer net bei mir um 2005. Stream. Dach. Wéi? Du muss och Sou, lauschteren lo, ja gell? dann, äh, ja dann halen ech de Mond lo. So, pass op. Kuck der dat do, kuck der dat do schéin un. Diablo 4 Dev Update, but it's only Battle Pass and Shops. Achtung, haalt iech un. Battle Pass, Battle Pass, Battle Pass, Battle Pass, Battle Pass, like the Battle Pass, Battle Pass, Battle Pass of the Battle Pass, Battle Pass, Battle Pass, Battle Pass, Battle Pass, Battle Pass, Battle Pass. No, that's Battle Pass, Battle Pass. Excited about with the shop. The shop, the shop, Shop. the shop, the shop, You shop. and the shop. The shop buy the Battle Pass shop. You can buy, you The shop buy Battle Pass buy Battle Pass shop shop Battle Pass, Battle Pass. No pay for power. No pay for power at all. Shop and Battle Pass. Battle Pass. The shop, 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 Shop shop the shop shop shop, shop, shop is trying to show you things that you want to buy. shop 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 the shop. Welcome to the Shop Simulator. So, soll ech iech eppes gestoen? Ech hu virbestallt. Fuck, ne? Ja, gutt, wann dat alles just äh, ähm, ähm. Okay. Ähm. Mein ass hänke bliwwen. Nee, ech sichen d'Wuert. Äh. Äh, ah, fuck. Anscheinend, méi. Wann dat alles just kosmetesch ass, dann ass dat jo nach net sou schlëmm, awer. Mhm. Also Shop, also kee Spill géif e Shop manner brauche wéi Diablo. Also wann s de als Entwéckler däi Spill presentéiert an deng Preso geet zu 90 Prozent ëm de Shop an ëm de Battle Pass. Shop, Shop, Shop. A wann den Asmongold, wann deen, wann deen an den Chat schreift, sou ass dann Pay to Win an si soen so let's switch to the next topic, alles klar. Oh nee! Oh Mann, ech hu mech drop gefreet. Ech hu geduecht, komm, erëm eng Kéier e bëssen Diablo, mee Jo Jong, dat muss dach opgoen. Oh, lo fëllen ech dat halt och nach selwer aus hei. Ech gi geckeg. Nee, ech sinn dach scho, ech sinn dach scho registréiert. Project Server. Nee, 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 nee. Äh, Overgedöns. Ah, merde, Caps Lock ass nach un. Ja, ech weess schon net méi, wéi Overwatch geschriwwe gëtt. Overwatch. Ech hunn et, ech hunn et. Flott, en huet et. An du hues och déi richteg Datei erofgelueden, ne? An och op der richteger Websäit, net op der éischter. Muss mech haut nach eng Kéier d'Telefonsnummer aginn, ech gi geckeg. Oh, ech geet dir hei mol d'Schung aus. Super. Schung dann doheem hunn. Ech weess et net, ech war jo virdrun akafen a säitdeem d'Schung iergendwéi ni méi ausgedoen. Ah jo, well ech och virdru geduecht hu komm da gees nach eng Kéier op d'Viage erof, mä ech kann och an de Strëmp erof goen, schäisegal. Esou knaschteg ass et duerno net. Du hues jo awer och d'Zip-Datei entpackt, oder? Muss déi Zip-Datei opmaachen, well sonst geht das nicht, du. Da muss man extrahieren. Muss mech do och eng Kéier drun erëm, ech soen dat scho laang, awer. Wisou downloaden ech da lo zweemol? Was ist da los? An enger halber Stonn ass Tarkov erof oder sou. Tarkov. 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 Lo lued erëm mat 11 Megabit op. Ach, naja. Okay. Was du bedenkst, dass du en Drëttel vun dem wat ech Server hat, gell? Ja, meng Idee mam Bowling spillen huet kee gutt fonnt, gell? Nee. War dach den, äh, Den David anscheinend. Den David an d'Patty. Ja. Ja, mir ginn net mat, also mir ginn néierens. Ja, nee, dat ass schon okay. Datt där momentan néierens gitt, dat ass. Néierens schméierens, soen ech ëmmer. Ina, ech wollt och nach, ech wollt ee Moment Lasertag virschloen. Ech gesech, ah, ech weess net, ob d'Tina do mat kann. Gesäis mech scho mat der décker Rommel do ronderëm lafen. Flott. Ganz d'Leit mat der Rommel aus dem Wee Ja, ech drécken. drécken se domat ewech. Well nee, da kanns de dech zwar néierens verstoppen, well déi. Déi kucken iwwerall raus. Ech géif och gär mol eng Kéier, oh, dat hat ech kéinte virschloen, en Escape Room. Dat kanns de matmachen, Tina, Ech loossen dech dran. Ja, dat war awer och net, nee, kann ech net matmachen. Nee, momentan kanns de esou Ech stell mer mol vir, et giff do lass goen. Ok, du hues do och ëmmer sou en Noutausdéngen. Mee stell der dat mol vir, an da kriss du ebe gesot, jo, Ja, déi jo, si virun maach mol allem äert sinn déi och, Rätsel fäerdeg an da looss mär iech hei eraus. Virun allem sinn déi och videoiwwerwaacht, déi Dénger, ne? Nee, ech war nach ni an engem Escape Room. Du kanns dat jo, kanns du dat jo virschloen, fir vläit net grad esou spontan. Virun allem muss de do Rendez-vous huelen. Jo, jo, ech weess. Sou. Nee, dat war, dat war och. An da méchs de do d'Anwendung op. Du muss déi och entpacken, déi Datei, sonst geht das nicht, du. Sou, wann ech elo fäerdeg sinn, hunn ech mir hei Da Vinci erofgelueden. Dat wollt ech eigentlech net, ha. Sou, kann domadder schneiden. Wat ass dat do So, da fir cancel. Oh Gott. Tina, wien ass de Live Weaver? Hä? Dat ass deen neien. Ah, dat ass deen neien, deen neien Healer. Dir hätt gär en Trainingsberäich, da gees du e bësse probéieren. Nee, ech wëll deen do net probéieren, dee gefält mer net. Wéi, Dee dee gesäit gefält dir aus, net? Du hues jo nach dee guer net gesäit. probéiert. Wéi kanns du dat elo scho soen, dass der Tina, net Tina. gefält? Tina, däi Brudder ass e bësse vill ageholl. Ech fannen dat net ok. Ah, Tina, deen huet Elfeflilleken um, um Réck a richt un enger Rous an gesäit Ja, bëssen du aus häss wéi eng besser, du Mëschung géings och vun. mol eng Kéier un enger Rous richen. Da Gesäit wéisst de aus och wéi eng mol, wéi Mëschung schéin vum dat ass. Lucy a Sen, äh, an, äh, hei, Zenyatta. Ech fannen dat net gutt, dass du elo eleng wéinst Äusserlechkeeten hei sou negativ op deen schléiss. Ah, ech spillen och net sou gär Unterstützer, gell, also. Insgesamt Äh. spills de Overwatch net gär. Jo. Junker Queen ass dat lescht wat elo wat vu mengem Stand bäikomm ass. Okay, da sinn der zwee bäikomm, Ramatra an Lifeweaver. Okay, gutt. An Kiriko. Dat hunn ech jo nach kannt. Kiriko an Junker Queen war jo Junker Queen, Kiriko a wie war et nach? Et war dach nach een. Nee? Sojourn. Sojourn. Ah, Sojourn, ja genau, déi waren zu dem Wahnsinns äh, Overwatch 2 Release rauskomm. Ui, was Ah bei jo, mir an derfir Ramatra Ruckelfest. an äh, Lifeweaver sinn net fräigeschalt natierlech. Nee, du muss jo Battle Pass kafen. Charaktere si jo am Battle Pass. Dat ass dat allermannst. Shop, shop, Kriss an der shop, nächster shop, shop. Season kriss Shop, shop, Battle, Battle Pass, Battle Pass, Battle Pass, Battle Pass, Battle Pass, Shop, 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 shop. Wëll EA net vläit nach Blizzard opkafen, dann hu mer dat hannert eis. Géif gutt passen. Also. Ech mengen EA kann nach eppes vun Activision léieren. Activision, Activision bréngt et nämlech fäerdeg. Activision bréngt et nämlech fäerdeg, dass d'Leit och nach aktiv matmaachen. Kuck mol, Shop, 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 Shop. Dee Reinhardt Skin ass zwar gäil. Ech soll emol soen. Deen ass zwar gäil. Den, kuck mol bei mir. Kuck der dat un. Wéi, wéi cool ass deen dann? Bëssi gäil. Gesäis de, Activision huet drop. Alles gut. Oh, de Cartron Skin! Oh! oh ja, das cool. den, den ich gemengt hun. So. Ja, ja, ja. Nur mal ugeholl. Ech wëll just eng Kéier d'Verhältnis vun de Präisser kucken. Okay, da géing mech 20 Euro kaschten, dee Skin. Ach, Kalthaart. Kalthaart ass de selwechten wéi den. Äh... Naja, ass dat net ongeféier d'nämmlecht wéi. Äh... Ja. Wéi bei Valorant? Ja. Ja, ja, ja. Also kanns du eigentlech nix soen, ne? Ah, dach. Valorant ass gratis, Tina. Ja, d'Skins awer net. Overwatch 2 ass och gratis. Ja. Ach, richteg, richteg. Komm, ech mach mol alle. 500 Battle Pass EP. Oh. Tschëlle. Nee, ech man net alle, ech wëll. Äh... Kannst du, ja. Ah, ja. Wat wëlls du? Ah, da mach ech och Damage. Wéi elo schon der Healer ginn. Ja, ech sinn ech. Ech hunn laang net méi gespillt, ech wëll net healen. Healing Schmealing soen ech ëmmer. Wee seet dat nach ëmmer? Hänn an d'Lut. Hei. Hei, meng Hand gesäis du. Oh, ist dat Bananaleit hei? Ja. Bananaleit? Mat anere Leit. Ah, mat anere Leit. Schlëmm. Gott, lo hunn ech grad, lo hunn ech grad iwwerall ee Schoss gemaach, well ech iergendwéi lo bei Valorant Hu dra scho war. geduecht, dat ass der Bananaleit. Irgendwie leeft bei mir net ganz flësseg. Nee? Oh nee, guer Kann ech da net. Leader sinn? Oh mäi Gott, wieso hunn ech da lo geruckelt? Bleif direkt. Tina, hal Wieso direkt op. ruckelen ëmmer Activision-Spiller? Oh. Zwischen die Augen. Ah, du wars dat. Genau, was der Arzt verschrieben hat. Wieso ass d'Spill bei mir esou lues? Ist dach scheisse! Ech war an Vollbild. Sie. So, Vollbild funktionéiert schon mol net. Okay, ech mengen ech spillen herno Pharah. Mach mol dem Case säin, säi Stream hei aus. Ja. Mach mol aus. Hunn ech dech ofgeheit. Mach mol aus. Shit on. Keine Zeit zu verlieren. Hm, leeft scho besser, okay. Boah, ey, ech si wierklech keen DDler, gell, dat geet bei mär net. Was ass dat da fir eng Homing Handgranat? Déi ass nei. Ech mierken. Hei mit per Woll gewaschen. Hi Mister Devil TV, sorry. Iwwerall trëppelt. Erwischt. Well mir dobäi sinn. Mir sinn zu OP, Tina. Mir sinn zu OP. Ass well esou vill Spiller gläichzäiteg spillen, weess da kënns de a keng Lobby. Mécht Sënn, oder? Eng ass lo schon um Ranten. Oh Merd. Oh nee. Oh, sinn duerch d'Map gefall. Ech muss mer hei eng, ech misst mer eng, eng aner Mausempfindlechkeet fir dat hei. Ja. Willkommen in Esperanza. Esperanza. Äh, ma da, ech bleiwe bei Farah. Oh Gott, bass du eisen DD? Ja. Okay. Oh. Oh. Ech probéieren Anna. Ech krieg so Flashbacks. Komm, ech probéieren Anna. Schon laang net méi héieren. So. Geet lass, ja? Turn down for what? Hallo, wollt ech d'Waff duerchwiesselen um Mausrad? Ist das mehr Portugal hei? Sieht das so aus? Esperanza. Wann, äh, ich, ich, Dat hei geet gell bei dem Moni. Ja, mir hu schon Overwatch 2 gespielt. Oh Tom, du hues e, du hues e Mercy um gell? Alles gutt. So, kuck mer mol wéi sech Overwatch elo ufillt. Das komm, dat kann ich nicht. D'Schëld erofhuelen. Schëld ass down. Au. Alter! Geht doch. Nach hei an du. Sterbe, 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 sterbe. Junkrat ass mega low. Ah, uewen, ah, ech muss auch uewen, oh fuck. Oh, wieso ass deen dann net matkomm? Ech hunn den Junkrat nach matgeholl. Komm, déi maan ech, ech benutze meng Ult nach an dann wiesselen ech. Alter, dat war direkten Treffer. Wëlls de net mam Team spillen, Tom? Dach. Oh Gott, jo, du hues Recht. Ja, de Orisa ass mol down. Oh mein Damage ass bis elo guer net schlecht. Ah, ech si gesleept. Ja, ech versti scho rëm, ech verstinn jo de Reiz hei vun dem Spill. Dat ass mer einfach, mëttlerweil ass mer dat einfach ze stresseg, déi Ronnen hei. Ech schléifen drop, net erwächen. Junker ass down. Den Healer ass down. Also du kriegst du net. Weg. Ich hab's noch drauf. Das ist eine Falle. Hei geet d'Orisa. Oh, ech hunn e Bastion. Ey, hei direkt den Treffer. Bam. Do war mir nach dobäi, Tina. Dat hat man gemacht. Dat ass natierlech lo fir mech ze konteren. Boah, fuck. Ass nach een do? Bal net. Meng Ult erëm. Sinn down. Waren ech op Iech. Jo, dat hat war lo Pech, well ech einfach nur mit dem Sammelt euch auf meiner Position. Das wird mir nie zu schad! Warst du rüber lang do? Nee, de war dat direkt hannendrun. Mir hunn op de Mike nach gewaart, mir hunn op eisen Tank gewaart. Och do kréien ech erëm Flashbacks. Ah, entschëllegt. Ganz schön Kill gemacht. Der war gutt. Déi hunn se net komme gesinn. Do haten se eis bal an äh, ja, do sinn der ginn. Dat hunn se net komme gesinn net. Heiansdo muss een sech zeréckzéien fir vu vir erunzegoen. Mir mussen noch flanken. Praktesch direkt. Ja, ja, ech weess. Ah, sag mal, sengem Blitzstrahl do. Schéin, ech gënn schon d'Spill bëssen wat. Ja, das Spiel ist tatsächlich ziemlich schwer. Oh nee, da kommt mal mit Handlung. Ah, ech muss wiesselen, dat huet grad kee Sënn méi. Ich spielen ze vill fir mech ze kontern. Ähm. Mike, warte op déi aner. Ma jo, ech kucke just hei ëm den Eck. Tina, ginn eng Cookie Lookie man. So. Sie dürfen uns nicht überholen. Okay. Oh, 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 oh. Schëld ass da. Nein, meng Ult ass gewast. Ech hunn dem Junkrat seng awer freck gemaach. Ech hat och gefettfingert. Oh. Ech hun huelen. Huh, ech si grad zimmlech gutt als. Äh, Ech hun an dem Junkrat seng Fal getrëppelt. Oh mein, ich komme. Wir sind noch gerade hannert eis. Wéi? Fuck. Dollar. Wir brauchen diesen Roboter. Mein Schatz, Anna nach nie so viel Lieb gemacht. Dierf mer all? Nee. Nee. Ech waarden dann. Ech hu meng Ult. Oh fuck! Das liebt se mech! Oh nee! Ah, ist das egal. Chico ass verreckt, Torbjörn ass verreckt, Moira war verreckt. Hab ich Moira gehabt? Nee. Doch, doch. GG. Oh. Geet et Case? Liefs nach? Jo, jo, war guer net sou schlecht dat do. Wieso war ech net Highlight? Ech gi meng Fläsch Waasser. Ja, deen scheiß Spill, scheiß Spill! Alt F4. Alt F4 Games. Dir sidd e bëssen empfindlech. Scheiß Spill! Gunt wouer. Wieso sinn ech Level 2? So, wéi war Nee, jetzt mal Level bei 1. Tarkov? Bei Tarkov. Ah, nee, dat ass äh, deng Dingenstuf, ne? Battle Pass Stuf. Ja, ech weess, ech wollt just en domme Kommentar maachen. Dat war, dat war net witzeg. So, okay. Pardon. Ah hei, a 5 Minutten ass Tarkov erofgeluet. Oh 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 oh. Ass Loris nach do? En ass ëmmer nach am Discord, awer ob en do ass, dat weess een net. Ech am Sëtzen ageschlof. Nee, dat ass mer nach ni geschitt, am Sëtzen ageschlof. Dat ass och de Problem am Fliger. Eng Kéier am Liewen éischt Klass fléien. Spuer scho mol. Wann s de an der Pensioun bass, kanns de dat vläit leeschten. Ne, d'Chancen si jo emol scho méi grouss, dass de en Upgrade kriss fir an d'éischt Klass, bah, vläit net an d'éischt Klass, mee fir iwwerhaapt mol en Upgrade ze kréien, wann s de eleng rees a wann s de spéit, spéit aschecks, anchecks. Esou gëtt et zwar keen, ne? Deem Getuddels kriss de keen. Ja. Dann ass trotzdem éischt Klass nach ziemlech onwahrscheinlech, awer sou eng Economy Plus oder äh, Business? Äh, ech hunn laang gemengt Business wier besser wéi éischt Klass. Was ass dann iwwerhaapt den Ënnerscheed tëscht Business an Economy? Einfach Sëtz, Sëtzplazen, déi e bësse méi grouss sinn. Mhm, der meng alt. Ech mengen, dat kënnt och vill op d'Fluchgesellschaft un, wéi vill Ënnerscheed do Jo ass, gutt, awer. wann s de bei der Luxair an der éischter Klass flitts, dann hues de Rideau gewonnen. Jo. Déi hu mol keng Business, jo. Jo, hir éischt Klass ass och e Witz. Dat ass keng éischt Klass, dat ass egal wat. Jo. Zwou Minutte Sich. An ee Business Class hues du Ja, och mee sou weess de eegen, wisou dat ass? hues Dat du ass och well sou den Tom Schuelen. just Schued huet. Dat ass well den Tom just DD ausgewielt. Ja. Match gefunden, esou, dat Sou hu ass mer elo heen, gefunden. sou ass hee mat eis. Jo, kéint jo och einfach DD an Heal. Kéinte maachen, mir Oh wëllen net. nee, ech sinn DD! Scheiss. Nein! Toll. Ja. Mensch eng Kéier Orisa, äh Pharah, Pharah. Eigentlech sinn ech jo Veteran am Spill, mat deene ganzen ale Skins esou. Jo. Ech hunn och nach Skins vum Game of the, vun der Game of the Year Edition. Jo waart, ech maan eppes aneres, komm ech probéier Symmetra. So, geet dat och lues? Camion hei. Traktor un net do. Du rees dech grad iwwer Camion op? Nee, Tra ja, hei ass en Trakter laanscht gefuer. Ech wunnen hei halt a sou engem Kouduerf, ne. Dat ass déi awer och net schummen do mam Trakter ze fueren. Zu allerhand. Mein Tom ka frou sinn, dass en net bei eis wunnt. Fir déi aneren do, wat soll der dann do fir vill Kaméidi hunn? Nee, dat ass wierklech keen, dat ass wierklech, also um Chantier wunnen ass wierklech kee Kaméidi, dat hues de wierklech Recht. Ja okay, wéinst dem Chantier, déi hunn einfach kee Verkéier fir der. Nee, dat ass wierklech, et fueren och guer keng Camionen hei. Ja okay, ech sinn halt ëmmer nëmmen do, wann kee Verkéier méi ass. Sou Konzentratioun och vun menger Säit. Wien ass do hannert eis? Doomfist. War eng do, déi huet. Was denn da? Reaper krut eng fett. Oh, oh. Fuck, ech kommen hei nemmi aus dem Engel raus. Ja, wat mëss dann an engem Ranking Match wann d'Mercy scho fort ass? Anna oder Moira. Gees du raus, gees du einfach raus. Nee, ech spillen dann Anna oder Moira. Dat ginn et jo, sou vill Leit ginn et da jo vill méi einfach. Hilfe. Ich bin tot. An schweres Gewissen. Oh fuck man. Ich bin dout. Ich bin komplett dout. Oh, da war gut zusammengespielt. Das muss man Oh, ma fick. Ja, Mann. heescht, no déier kënne mer Tarkov mam Loris spillen, wann en nach do ass. Kann ee man. Ja, wann dat ok ass fir dech. Wéi laang weider? Wéi gesäit aus? Mir wäerten och elo net 4 Stonnen Tarkov spillen, schätzen ech mol. Äh, nee, virun allem well et scho 4 op 11 ass. Fuck, ass dat schnell gaang grad. Ah, ginn déi do, ech weess net, ginn déi do mécht Pharah grad, mécht Pharah grad kee Bock. Oh fuck. Oh fuck, da ginn ech erëm gesweept. Ah, ma fick Iech. Kann jemand erste Hilfe leisten? Meng Ult. Konnichiwa. Wieso ass d'Spill och elo rëm bemol op Däitsch? Ech hunn dach ëmmer op Englesch gespillt. Jo, beim Installéieren hues de et op Däitsch gedownload. Ja, okay. Mécht Sënn, oder? Mécht Sënn, jo. Shit, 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 shit. Uh. Ah, Doomfist ass jo net méi freck ze kréien, ey. Okay. Ech gi scho rëm erëmbelieft. Du weess net, wat en do mécht. Bin dout. Oh nee, dat do. Deng? Äh, meng ass äh, oh 56. Ah gutt. Déi war mol besser. D'Rakéit muss jo och just iergendwou an der Géigend aschloen. Direkte Trefferquote 11. Dat geet. Ah nee, okay. Mat dem Wichser do ënnen äh, bréngt dat hei grad näischt. Muss wiesselen. Soll ech mol op äh, Luckshots hoffen an Hanzo spillen? Don't do it. Ja. Zu spéit. Ja, super. Wieso dann Hanzo? Wéini hues du der jeemools mat Hanzo getraff? Dat ass et nach ni, du finns Kapitän vläicht. Dat mécht ganz vill Sënn. Hei, bam, getraff. Ah, nee, okay, Jawohl, hello. Ja, bei dir och alles fit. Oh Gott. Oh nee, oh nee. Ey, ich wollt, ich wollt mein Optungspfeil schéissen wie bei Valorant. Oh Gott, oh Gott. Lo hunn se mech awer gebumst. Awer de Reaper, deen hunn ech awer och gebumst. Ech si sou schlecht als DD. Da spill et net. Mee ech wollt probéieren. Wou por wéi porten ech mech da alleng dohin? Ech sinn dach dat allermannst. Okay. Ja, Mann. Oh fuck. Okay, easy. Den, äh, wie ist das? Ja, sehr gut. Was hatten se? Sind die Damage schon hier? Ja, dat ass och net schwéier, wa mir 2 DD spillen. Egal. Event-Herausforderung. Setz. Was? Wann der eppes wéilt gären änneren. Hm? Wëllt der gär vläit d'Rollen wechseln, nee? Nö. Ech wéilt d'Roll gär. Ja, dann mach doch! Äh, Rolle wechseln. Ähm, alle, so. Hä? Also, dann ja, fanne mer méi schnell eng Ronn. Ech weess net, ech fannen do fir deen Zäitraum wou se wéi laang um zweeten Deel geschafft hunn ass relativ wéineg passéiert. Jo, ech soen ëmmer nach, hätt och einfach kéinten en Update sinn, ne? Nee, se hätten da einfach, se hätten net, se hätten net einfach kéinten, jo wat, se hätten da einfach kéinten weider pflegen a weider an der Rei halen. Ass jo näischt geschitt. Se haten halt einfach e Spill, wat mega performt huet, hunn se einfach stierwe gelooss. Well se laang näischt gemaach hunn. Komm, da komm eng an der Übungsronn hei nach e bëssen Hanzo. Nicht gerade, was ich erwartet hatte. Bam. Si hunn nëmmen Tracer. So. Schwierig, Leute. Oh, Tina, bleif doch mol stoen, ech treffen dech net. Oh Mike, wéi vill HP? Zwee. Der Tina, ech hat der jetzt auch schon vill ofgezunn. Hä? Okay, ech hab dech gehealt. Nee, nee, du wéinst bass lo fir. Ah, ja. Sag, du schwéngst, hat ech schon dräimol getraff. Mee eng Kéier treffen mam Hanzo ka schon duergoen, ne? Lauschter, ech hunn 3 Hits op hatt gemaach als McCree. Ja, Krut 3 okay. Hitmarker, wou hues du dann Damage drop gemaach? Ech hunn, ech hunn och mat engem Pfeil getraff. An déck safe. Nee, Tina, gell, ech hunn dech getraff. Ja. Merci. Tschüss. Ja, ech falen dech ab. Tot noch mal von der Schippe gesprungen. Noch besser als ein Sack Flöhe. Gewinn nees hieren. Uh, dat do war awer lo bal. Ich hab noch ein Ass im Ärmel. Oh, Himmel. Tschö. Du mar fir 10 Auer 30 bei eis. Oh, muss ech ëmmer fréi, schon erëm fréi opstoen. Fréi opstoen? Wëlls du 10 Auer 30 bei der Mamm sollt sinn? Muss jo nach iergendwéi dusche goen. Also ech kann net, ech kann net, ech kann net, ech muss mei Wecker stellen, dat mengen ech domat. Weess du wéivill Auer ech haut op war? Dat sees mer elo bestëmmt. Ähm, well Wéi sou den, Veganer. äh, well äh, de Chantier hei virun der Dier nämlech um hallwer 7 mueres op ugefaangen huet. Ja. War ech um hallwer 7 mueres erwächt an op. Ech war um, ech sinn um An 6 da Auer riichs haut du dech opgestan. op, bis um hallwer 11 zu Uewerkuer sinn. Da muss ech um 10 hei och fort. Ich musste aufkreuzen. Krass, dat ass wierklech, dat ass jo wierklech nach matzen an der Nuet quasi. Ja. Korrekt. Ja, et geet duer, dat ech mer e Wecker muss stellen. Fir 8 Auer erëm e Wecker stellen. Fir 8 Auer? Wéi laang duschs du? Ah, laang. Nee. Nee, ech mengen 9 Auer geet duer. Ja, bei dir ass, bei dir ass da wierklech 8 vläit besser. Soss gees du. Duschen, dass dat iwwerhaapt mol an d'Dusch goen. Ja, voilà. Ech gesinn näischt, ech hunn en décken Reinhardt. Ah, lo mecker nach mat deem, deen där Schëld gëtt. Dat war net jo net net awer fuck, dat ech näischt duerch duerch duerchgesinn. Géi ewech, du Vogel! Ech kann och net. Dat deet mer leed. Nee, och dat Neiste, dat healt mech net. Also ech verléiere méi séier d'Liewe wéi ech kucke kann. Ech spawnen und bin tot. Och komm. Ja come on, wat soll ech denn dogéint maachen, ganz éierlech. Ja dann ech ech spillen dann halt den Healer deen méi healt. So Zenyatta. So. Wierklech. Wierklech. Healer wou méi healt Zenyatta. Pass op éierlech. Boah dat geet awer. Ech ech healen awer besser mam Zenyatta. Da soe mer halt sou. Du säis de. Scho besser dat do. Anert eis. Kommen alleguer anert eis. Moira ass um Payload. Moira ass down. Äh, Zenyatta seng Ulti hält awer net méi sou laang. Ah fuck, ja okay. Do sinn ech nämlech fortkomm. Au, fuck, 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 fuck. Oh. Egal, da kann ich morgens nach etwas essen. Das geht schön. Zu Croissant. Wat Moira war eng Kéier erféiert du. Oh, do sinn ech erféiert. Ech stung uewen a si gekropt ginn. Oh. Ech brauch. Ah, ja. Ja, meng Bull alleng, déi geet net duer. Ja, ech weess. Zenyatta an. Géings der vun engem Moira halen? Ech, ech si ganz schlecht mat Moira. Ech, du bring, ech bréngen näischt als Moira. Boah nee, Genji vun hannen. Ah, gutt, lo ass et egal. Komm erëm. Déi war bësse gewastet, déi do. Ah, ech hat net so gutt bäigestallt. Do hat se elo méi bruecht. Ja, virun allem mam Roadhog senger Ult. Ja. Huet net ee Skin dee mer gutt gefält. Ja gutt, dat ass natierlech e kräftege Problem ne. Ja. Äh, Problem mam Moira ass, ech maan net genuch Damage fir ze healen. Du muss, du muss just deng Bullen ëmmer schéissen. Du dierfs deng Bullen net fir Damage benotzen, du muss se just fir Heal benotzen. Ass en down. Ah, wat ist dat? Wat? Wieso stung da do lo kee beim Payload? Well den Soldier seng Ult. Schwach. Schwach. Jo, schued dat den Maurice lo näischt méi seet. Jo, deen ass esou enttäuscht vun dir, well s du Tarkov do elo erofgelueden has. Et ass lo erofgeluet. Ja gutt, mä hat jo awer d'lescht Ke scho gesot, fir dass de et solls eroflueden. Ja, ech, ja. Wéi dat eben ëmmer ass, da seet ee sech, ah nee, da man ech dat dono, also dono kënnt ni méi. Bon, lo ass et erofgeluet an. Oh. Dann machen wir dat gleich. Dieser Sattel braucht einen Cowboy. Ech hunn ëmmer nach Wanterskins an op. Eng Indice dofir, dat ech fir d'lescht ëm Chrëschtdag gespillt hunn. Das kannst du doch besser. Wanter halt. Dee war net schlecht deen Aim, oder? So mol. Diesmal pass ich besser auf. Ja, besser wéi mäin op alle Fall. Fuck. Oh Mensch. Ihm sein ass besser. Vielleicht von der anderen Seite. Ech jo. Der hat gesessen. Hm. Gutt, dat war e Free Kill. Komm schon, Cole, streng dich mehr an. Ech héieren deng Schung schon erëm. Match gefunden. Gott, ech gi permanent DD. Ja, ech ginn zu Healer. Dat gefällt mer net wanns du DD spills Tina. Firwat? Ah, du brauchs mech als Healer, ne? Vläit ass d'Kaustika oder de Kaustika jo och gutt als Mercy. Liest jo guer net. Mhm. Ech huelen un, dass du net dat eenzegt bass, wat gutt als Mercy ass. Toronto Raccoons. Ech froe mech grad, ob déi wierklech Raccoons heeschen. Ech zweifeln et awer. Ech iwwerleeë grad wourunner dat läit, mee wann wann ech un un de Launch vun Overwatch 1 denken, dann hat ech esou krassen Drang dat permanent ze spillen. Deen ass net méi esou do. Well d'Spill jo am Prinzip dat selwecht ass. Dat ass vläit de Problem, et ass einfach vläit ze vill dat nämmlecht. Ah, et sinn och einfach ze vill Held. Nö. Na nee, okay, kuck in, äh, in League of Legends, du hues de. Äh, Cool. Oh, mir kam jo. Oder Traktor. Hat irgendetwas mat schwéierem Unhänger. Oh, Traktor an zwar en décke. Tanks sinn och einfach pain in the ass ginn. Den Doomfist ass richteg scheiss ginn. Ja deen ass super lästeg. Sinn d'Spill scheiss gebalanced. Da mengs du se hätten iergendwéi eng Balance dran, iergendwéi et wier iergendwéi gebalanced an dann kënnt erëm iergendeppes mat deem se et verkacken. Gouf een Zäitpunkt do war et richteg gutt, do waren net ze vill Schëlder dran, dat war richteg gutt. A ganz zum Schluss iert se iert se du gesot hunn, jo mir maache lo näischt méi dru, mir schaffe just nach un Overwatch 2. Waren einfach vill ze vill Schëlder dran. Ja, ja. Die Barrikade setzt sich in Bewegung. Oh, wow. Boah, Tom, du musst ja wirklich net vill Heal. Nee, ech, ech sinn, ech sinn ee schäiss Moira einfach. D'Leit rappen ëmmer mega of mat Moira, ech kann et einfach net. Ech hunn et moi at mercy gëtt net vill Heal gemaach. Ja, mee dann, dann ass et als Tank net spillbar, wann den Heal net stëmmt. Dat ass. Hannert eis ass en Doomfist. Ah, die war och e bësse geraced. Geht. Ass einfach Leit als Healer hues déi net weess de soubal mäi Schëld erof geet muss muss den Healer a meng Richtung kommen well da bleift mir just nach en Ugrëff no vir an dann steet a fält dat Ganzt just nach mat den Healer. Ah, fuck. Okay, du hast bëssen Heal gemaach ëmmer. Adaptionsfunktion aktiviert. Boah, ey. Den Humus. Uiuiui. Ah, ech hunn och vill ze oft dat ech heele mat Dénge verwiesselen. Ass keen Healer méi. Okay. Den eenzegen Heal deen ech bësse kann dat ass Mercy an ech fannen Mercy sou langweileg ze spillen. Da spills net richteg. Ja ech och einfach soen dat mer een et kee Spaass Nee. mécht. Sie werden dich nicht kriegen! Probéier mol meng Ult ze benotzen hei. Oder och net, wat lass? Wupp, hannert eis. Ech sinn down. Ah. Was du ah. De Fokus ass ze wéineg op den, op den Healer. Naja, ech muss mech op de Backup konzentréieren. Oh fuck. Ja, well hiren Doomfist, deen iwwerlieft ze laang, well d'Mercy him déi ganz Zäit um Aarsch pecht. Uiuiui. Jo, is okay. So, einer geht noch. Ja, soll ich da lo Heal man? Bitte. Okay. Ja, dann hu mer och 12 Auer. Rein de Stream och ausmachen. Okay, Hanzo, äh. Okay. Mee Tom, du kéints jo vläit Baptiste probéieren. Nee, op kee Fall. Wisou? Well et näischt, well et näischt gëtt, wat ech manner kann wéi Baptiste. Ech hat geduecht, dat wier Moira. Nee. An Anna hues keen Aim? Nee, Anna geet, dat kann ech, dat, dat geet. Do hat ech schon staark Ronnen. Oder Brigitte. Nee, Anna ass gutt. Schéin mat der Heal-Granat. Huet jo nach eng Heal-Granat, oder? Jo. Scheisse, wann net. Wéi Heal-Granat? Du mengs. Ma säi säin Déngen halt. Oh, wee lieft, wee leeft dann do als Tank ronderëm? Oder als Oh, fro nach. Éierlech. Soss geet et. Deen een ass hei Lucio, dat anert ass Mercy. Ok, ech wiesselen, du hues Recht, dat ass mir egal. Du bass och nach bal gefreckt elo. Hei si just Lucio, Mercy. Ja, well ech schlecht Gewëssen hat an ech net méi opgepasst hunn elo. Kënnt se hei als Reinhardt? Onméiglech. Dat sinn ech emol elo net. Nee. Ech war de Roadhog. Ech hu gewiesselt. Wow, mengt ech jidderee wou hei am Deathmatch logescherweis DD spillt, well fucking Deathmatch. Oh nee. Ah. Ech mech awer opgereegt, wann ech de Kill net méi kritt hätt. Vielleicht von der anderen Seite. Ja, déi hu mer gär. Ah ja, da geet sech den Heal Kratz du sicher. Ah, ey, den ass bei. Ech probéiers elo Anna wanns de Healer gëss. Ja esou erëm Healer, kee Schwäin wëll Healer spillen, da gesäis de. Ech hunn ëmmer Healer gespillt, lo geet awer un. Ja net kee, ja déi mannst wëllen Healer spillen. Déi mannst kënnen et och. Healer? Bei WoW ja. war ech als Healer ganz, äh, ganz passabel. Dofir als Tank awer näischt. Mit Heale bei, bei äh, WoW war relativ einfach. Dat hunn ech super langweileg fonnt. Ja, dat ass och langweileg, dat ass och vill, ne? Ah, woubäi muss ee soen, als DDler mécht een och net vill. Nee, nee. Iwwerhaapt déi Raid-Geschichten. Ja gutt, dat do léisst sech natierlech all Spill drop erofbriechen, ne? Jo, mee wéinst dem Kampfsystem bei WoW mëss de halt net vill. Du mëss deng Rotatioun an fäerdeg. So Mike, du kanns zweemol hannerteneen däin Dings do rageheien, gell? Virun allem muss dech jo net vill beweegen, du kanns Wat och op der geheien Plaz ech? stoe bleiwen. Ja, däi Feuerdings hei, zweemol rageheien. A lass geet. Oh fuck, oh fuck, ech si vill ze wäit! Oh Mike, jo. Ech maan Demi-tour, ech kommen. Jo, et ass bal ze spéit. Oh Tina, ech hunn dech nach gerett, hues dat gesinn? Bass du da? Ja. Déi schnei bal ze spéit, war ze spéit. Ech sinn da. Ech bin tot. Ech hat dir gerett an du bass mat dengem Schëld fortgaangen. Also sinn se elo. Oh, elo hunn ech den, ech hu mäin Hieb widder de Potto geschoss, deet mer leed. Jo, Farah, sorry, mee ech muss hei och den, kann hei net Farah plus. Ech sinn hei mat hirem neien. Mat hirem neien Tank hei e bëssen iwwerfuerdert. Schléift. Problem ass halt beim Anna, wann der ee virdru leeft, vun deem wou s du wëlls grad healen, da kritt de falschen den Heal. Wat ass säi Feld? Wat mécht dat? Ass vu Wues. Wenn deen net freckt, hä? Ech hunn e grad freck gemaach. Ähm. Du verstoppt mech. Ja, ech sinn alleng. Schön. Ja, dann zéi dech zeréck. Ja, ech hu mech zeréckgezunn. Also, wat huet dat do dann ausgesinn, zerécklafen? Ja, also hei kéint de lénks hannert d'Mauer goen. Ja. Also Meter no lénks wier duergaang. Ass ëmmer méi gescheit wann fäerdeg ass. Ech gesinn dech nieft der Mauer ëmfalen. Hunn ech elo e bësse witzeg fonnt. Mike, wëlls du meng Ult gläich? Ja, ka sinn. Ech man mol uewen déi Dénger do freck. Den Teleporter hei man mer mol freck. Jetzt fährt schon der Teleporter. Oh, eine Sombra. Bist du net beide? Sie getrennt voll. Ech sinn down. Ah, fuck, ich bin noch down. Symmetra. Fokus läit ze mann op Nila. I'm on my way. Mech si méi ginn wann een duerch duerch Viséier kuckt. Ja. Nee. Oh Gott, ass da nach gebufft. Oh. Kommt lo séier, séier drop, séier drop. So. Nee, lo dach net, dann net bei dem engen. Oh, entschëllegt. Dann net bei engem klengen DDler. Ui. Séier drop, komm dann. Dat hunn ech awer lo schéi kritt, Tina, so et. Ech hunn net gesinn, ech hunn mech selwer konzentréiert. Wéi, du wars da, dat ass dach dat, wat, wat virun der gefreckt ass. Mhm, mee ech hu geduet, ech hätt et kritt. Ech hunn nämlech och opgeschoss, wéi du. Ja, dat hat mäi, mäi Firestorm kritt. Hoppla. Deine Pflicht ist nicht getan. Bell down. Oh, Cinder. Ich bin tot. Ein Niedermann. Fuck, man! Ech krut en Achievement? So schlecht war ich net op seiner. Dass ich meng Ult verkackt hunn awer. Ah. Mike, bin net. Déi war net schlecht déi Attack. Den Mike, äh, ne? War net gerechtfertegt, wëll ech just mol dozou soen. Ech wosst net wéivill Géigner hannendru waren, dowéinst. Jo, jiddereen. Oh Mike, Mike, Mike. Oh, natierlech. Dat geet awer. Du keng Chance, keng Chance, den ons Päifen. Oh, das ist frech. Ah. Dann wollen wir viel Martine. Ech hunn meng Ult erëm falls een se wëll, ne? Ui, et Anna ass low. War low. Oh, den Hanzo huet déi awer oft, he? Ja. Schluss vun der Map hei erinnert mech bëssen un eng aner. Ah, fuck, waste. Oh Mike, ich krieg den Firma hier. Mein war bescht. Nee, et war dee Moment net duer, gell? Ja, ja. Hie war einfach mat senger Ult. Ech verstinn seng Ult nach net. Ja, ech muss éierlech gestoen, ech och nach net sou ganz richteg. Heal, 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 heal. Sinn do, sinn do, sinn do, ech probéier. Äh, dat ass. Ech mengen meng Dat Granat. heescht nee, Mike. Versala. Nee Mike, net stierwen. Den Hanzo. Ähm, wait. Ja, ass net vill mat wait. Nee, et sinn 20 Sekonnen, hei ass net vill mat wait. Mittlerweile Titel. Ah, schon halt Och Mann. Ass ee beim Payload, ass ee beim Payload. Oh, geratzt gehen, Scheiß. Ah, okay, dat war et. Ja. Schon den neien Tank, der gesäit bëssen aus wéi en Doomfist op Steroiden. Op nach méi Steroiden. Ah, okay. So, Kanner. Dat war schéin. Hm. Okay, haben wir op fir haut. Ja. Dat waren och 4 schéi Stonne Stream. Kinter 4. Ah. Bal. So Leute, das war's für heute. Bis denne.